Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. A yega ora pa tuma akshon! Bishita Kooyman su Back to Action Store-wide Sale riba djasabra 29 di ougùstùs i risibí 5% di deskuento den full tienda! Riba e dia aki lo ta bai tin Fun Miles, Bison ku su maskota i DJ Jeff pa pone bon ambiente. Esaki ta e momento perfekto pa finalisá ku e proyektonan ku bo tin pendiente. E deskuento ta válido den tienda i tambe online riba nos website kooimanbv.com. Djasabra, 29 di ougùstùs, 5% di deskuento den full tienda na Kooiman. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Usando Oxyplus pa un aña caba, anto Oxyplus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dami bon ki sucu, mi ta conta dami sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta 150 awe, e mene di ta hopi bon e ta, e mene di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Car Quest. Buscando un compania renombra, certifica y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aproba pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! En serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Setar. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Aruba ta hot! Aruba ta hot hot hot! Bo a ripará? Ta hasi hopi kalor atrobe! Di yüni te sèptèmber nos ta den temporada di kalor. Nos isla ta seko i esei ta impaktá bo awa, bo koriente, bo siguridat, bo salud i esun di bo maskota. Elmar i web a uni man pa ofresé e website www.temporadadikalor punto com. Bishitá e website i siña kon bo por ta bon prepará. Ku konosemiento i preparashon nos por kombatí e kalor huntu. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestèl i nos ta deliver. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. E ta e miho ko ku nan por a pensa pasobra nos mester di djele. Aruba kon ku bo wak su situashon ku a bentament di sushi no ta esun optimal. Dus loke nan hasi kinan tur e kon aki ta yuda. I bo ta wak tambe na hendenan ku ta bini i benta sushi afó. Bo ta wak. Tur kos a bai smooth, tur e publico, e pueblo a coopera tremendamente, no ta tin nada ku bai robes te wokinannan i mi ta kere e ta un exito total. Gobierno di Aruba. Nos. T'ei pa pueblo. Dushi bo tin gana di dal e pan italiano nobo di Wendy's? E ta dal suave. Gani come un Italian lunch light light mes Nu Italian chicken di Wendy's ta den cabes Bon flavor, energy saver, style italiano masha dushi mes Homestyle chicken, lemon pepper mayo, tomate alla italiano Pan down lunch light awo, Proba bo na Wendy's pafo Mi no tin hamber, pero mi tin hamber Suave. Gani come un Italian lunch light light mes Nu Italian chicken di Wendy's ta den cabes. Nu Italian Chicken pa un tempo limita. Obvio, ta Wendy's. The Real Deal! The Real Deal! Career Celebration Edition! Celebra 25 aña di Jason G den e mundo di drag. Dianan 28, 29 y 30 di augustus na Palo Marga. Mas di 23 mil florin di premio na placa cash reparti. Anto hostess by The Man himself, MC Monty. Sata, el hombre de tu vida. Dia 28 ta start 5 or, 29 3 or y dia 30 12 or. Pa prome bia aki na cas, Crioyo Outlaw Bikes ta buscando pa drenta 6 seconde pa prome bia aki na Aruba. Ken lo drenta prome Aruba o Corsou? Y naturalmente e main attraction, e match race di siglo di 7 seconde, front wheel drive entre Joanna Marie di Merca, Joanna Marie, you speak English pero mi amor te quiero. Y nos orguyo Arubiano, Anthony Sardin. Cua di nan lo drenta 7 seconde aki na Aruba? Anto pa culmina e cos, djadomingo Demolition Derby. Uyuyuya chu chu. Camera! Lights! Action! Keep it pop it pop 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 popcorn chicken KFC! Dip it low, pop it in. Everybody let the party begin. Finger licking good. Popcorn chicken! Only at KFC! KFC! No un, pero dos dia pa haci nos isla limpi. Ban Cuida Aruba, 28 y 29 di augustus for di pariba te pabou di brug, cuminsando shete or di mainta. Haya sa mas riba arubatanostour.com. Dia Nacional pa Cuida Aruba. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Ey por fin, por fin e dia yega mama. Hey, bo tin basta rato sin disfruta di un bon comedia, no? Si, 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 ate oportunidad aki. Un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Na entiero bo ta atrobe a lagi na e dia ku e blue wave ku bo paske ta bai tantu entiero asina? Bo bai entiero no e mortonan ta kuminsa kustumá ku bo. Ey, tin hende den nos cas! Comedia. Bo ta magina bo ba yega bo cas fo'i vakansi, haña hende a forma un biba den bo cas? Ey, tin hende den nos cas! Marlene, por fabor, bo por wara un ratu? Laga mi pensa. No, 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 Frank, no pensa. Bon, paso ora abo pensa, tur cos ta bira pio. Obra skibí i dirigí pa Edion Loloy Boy. Ey, tin hende den nos cas! Noticia di ultima ora, 24 hora dot com, Pensando cu boletin di ultima ora. Toko wey klaar. Ey, ki ba kere? Nan ta tormenta mi pa paga mi mi salaris fin di luna? Awel, ami ta terorisa nan kosnan. Ta ki nan ta kere? Ma e ki tende di Alibaba ku su kuarenta ladronnan? Awel, mi mes ta Alibaba, mi mes ta e kuarenta ladronnan. Ke men samen zijn we 41. Karchi obtenibel na Citgo Boulevard y Citgo Essoville na balor di 40 florin. Ey! Tin hende den nos kas! Tende, señora manda puntra no unda bo kachi dokter ta. An, ta bo ta su bosero? Awel bai komo mi PR i bo bis'é e mes bin puntra mi p'e karchi. Ok? Komo bo PR mi ta anunsiá bo ke ta tuma lugar dia sinku di sèptèmber pa ocho or di anochi na Auditorium di Otres Nuevos na Paradera number kuater. Ey! Tin hende den nos kas! Shownan, felis merdia, bon bini den un otro noticiero di Enfoke. Awe nos ta riba un djamars, ya bo sa, awe ta Taco Tuesday. Abo bon perde. Aki rato mi tin bisa bo kiko nan tin pa bo di Taco Bell. Bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba. Y si bo ta buscando algo di come, shownan, restaurantnan ta warda bo na Gloria. Si, na Gloria nan ta warda bo. Bo ta haya PF Chang, Olive Garden. Tambe bo ta haya Pizza Pizza, Ice Cream, Lettuce Eat, Starbucks fai tren pan. Shon, probecha e ultimo dianan di vakansi. Hiba e muchanan por di un ora i mei kaba, bo por mira pelicula na Gloria pasobra ta e school break movie time. Probecha e ultimo siman di vakansi. Laga e muchanan disfruta. Bai bai awor aki na Gloria i disfruta, come dushi i pasa ratonan agradabel. Tambe. Mi kier recorda bo tambe riba Taco Bell hombo. Taco Bell, awe ta Taco Tuesday. Anto scucha aki. Bo ta haya bo classic chalupa beef carga pa cuat cincuenta. Ha? Cuater cincuenta. E fast food di mas barata, esun di mas dushi. Esey ta Taco Bell. Awe ta Taco Tuesday. Pasa na un dje Taco Bellnan, Santa Cruz, patras di Corte. Sasaki i na Noord i nan ta warda ariba bo. Figo! Figo ta keda na Bubali i Figo ta keda na tambe na Dakota. Nan ta habri awor ki kaba. Abo mes por krea bo mes un pasta. Abo ta disidí kon bo ke bo pasta wòrdu traha i nan ta prepar'é pa bo. Tambe nan ta habri te ku oran di anochi. Red Fish! Ariba Sasaki ta keda. Bo tin gana di kome un bon sòpi di piská. Bo tin gana di saboriá. Solamente un sopi di piská, pero bo tambe bo ke saboriá un mochi di jampou òf filet di piská, piská kòrá hent'é, un kalkó krioyo, awèl, bai Red Fish, dos ochenta seis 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 seis. Tambe mi ker a bisa bo ku Kowloon Restaurant t'ei, pero ta será awe sí, nan t'ei ta será awe, mañana ta habrí pa bo bin saboriá un nasi goreng special. Hopi dushi e nasi goreng special ta. Patrick ta gust'é mashá, pa bo sa. Steak a la parrilla. Kumindanan dushi ta loke tin na Kowloon Restaurant. The Grand Fish ta keda dilanti Seaport Casino. Nan ta habrí tambe pa bo pasa saboreá bo special awor aki. E aros den marisco nos ta tremendo, tremendo. Bo ta dale lamunchi riba dje e koe bo ta sabore'é, no bo ta laga ni un pipiti aros den e tayo ei. Bai buska bo aros den mariscos na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Bo ke un salada, bo ke kome, bo ke kome saludabel, bo ke un salada, bo ke un sop, of bo ke un un wrap, bai Subway awor aki. Nan ta warda bo. Tambe, no lubida ariba Café Marily, kumindanan krioyo arubiano, krioyo arubiano, e ta keda net despues di e prome retonda ora bo kai pasa Santana nan di playa na bo man drechi. Café Marily ta warda bo. Marina Pirata, Kuminda di lamá, sintá riba e pir, rondoná di piská, saboriando un bon kuminda. Esei ta Marina Pirata. Awe djamar Santa Será. Kentucky Fried Chicken. Bo, pa chuparse los dedos. Esei ta Kentucky. Bo ta haya bo, bo tin ku, bo tin ku pasa saboriá e twister ku nan tin. E ta manera un wrap. Hopi dushi. Yera mi a dal un promé ku bo bai lamá. Tambe bo tin e popcorn chicken. Ademas di popcorn chicken, bo ta haya tambe e dushi kumindanan, e e two piece, three piece, five piece, nine piece, 15 piece, 21 piece, mashed potato, corn on the cob, e pan, e e french fries, tur esaki bo por acompaña, e coleslaw, tremendo, Kentucky ta warda bo awor aki, pasa drive thru, of bin come. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Ora bon, loto di dia, 53 mil florin awe. Loto 5 ta 160 mil pa mañan, ku 4 florin bo por gané. Mini Mega Plus, 800 mil, 800 mil florin. Esei ta Mini Mega Plus, 800 mil florin. Esei ta pa awe, ku ku 7 florin bo por dal e premio aki. Awe djamars. Tambe, kordando bo ariba wega di katochi ku Lucky 3. Hunga bo Instacash tambe na bo rebendedor preferí. Mashin mes ta saka ganadó, no mes ta wara sorteo. Eden Garden, bo tin gana di kome un special dushi merdia? Mi ta invitá bo pasa na Eden Garden. E kòfi Amor Perfecto ta warda bo fo'i mainta trempan ochor ora ku nan habri huntu ku e desayuno. I merdia nan tin lunch special. Na Piedra Plata ta situá, nan ta warda bo. Bin bishitá nos un rato. Bin bishitá nos na Eden Garden. Nos ta warda riba bo. Pasa serka nos i saboriá bo kuminda sabroso awe mèrdia. Hardcore Fitness Center, Hardcore, hardcore. Nan ta habri a kaba promé ku sinku or di mardugá. Promé ku sinku or di mardugá i nan ta sera te ku dies or di anochi. Bin tene bo kurpa den kondishon, bin train. Bin tene bo kurpa den kondishon. Esei ta Hardcore Fitness Center ku ta warda riba bo. Bingo Aruba, tur djadumingu bo tambe bunga bingo. Bo ta kumpra bo ticket di bingo, bo ta haya dies vel. Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco Kaya Grandi, entre otro ta bende. Anto bo por hunga bo wegi bingo na kas for di sinku or di atardi tur djadumingo i gana plaka. I den e proseso diferente otro extra weganan ku tin ku ta nifiká mas plaka riba bo premio. Esei ta ku Bingo Aruba. Seis nuebe nuebe, nuebe nuebe djeskuater si abo kier pa nan deliver e ticket di bingo pa bo. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, e ta nos serbes nashonal, Serbes Balashi. Saborié tapa kòrá. Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta, snack perfekto pa tur momento, sabornan nobo ta sigui drenta ku Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo, unda ku abo yega den supermerkado kualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Purina e kuminda pa bo maskota, Friskies ta p'e pushi, Dog Chow i Puppy Chow ta p'e kachó. Prolift, Forklifter i Pallet Jack. Nos showroom ta keda na Eagle Bowling, nobo nobo, electric, gas, gasolin, diesel, nos tine pa bo, pasa bishita nos pa asina bo tin bo konan di hisa karga. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akredita ku normanan internashonal pa hasi bo testnan, pa check bo kolesterol, pa check bo suku, check antigeno prostatiko, tambe testnan di sushi pa preveni malesanan di tripa. Tur esei bo por haya na Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa un wega di mesa y wega di jackpot. Molen, ambiente total, te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den fin di siman. Pasa Molen, disfruta, pafo di un truck, pa bo saboria bon cuminda den ora di anochi te cu oranan di marduga. Foodfit y Birkenstock ta keda riba LG Smith Boulevard. Ta schuin tegenover di Citgo Boulevard. Bin, nos ta midi bo pia, nos ta bende bo slof di Birkenstock nechi, tambe slofnan y sapatonan ortopedico. Tur esey ta obtenibel aya na Foodfit y Birkenstock. Tambe Backstage Salon ta keda den Dòkter Henriquezstraat, number di telefon 583 35 diesun, pa bo haci bo manicure, pedicure, etc. Etc. La moderna pa cus di pueblo, paña pa henter famia, paña pa e muchanan. Aña escolar nobo, scucha bon, polo shirt, clear sin nada, he prent riba dje, dies florin, di diferente colo, nos tine sizenan pa mucha, bin busca di bo, nos ta warda bo aya na La Moderna. Nos tin camisanan manga cortico, 50%. Nos tin cats Den style pa e muchanan bai skol, cats, cats. Nos ta bende bo unu di dos par ta bai ku 50% di deskuento. Esei ta ku La Moderna pa kus di pueblo. Island Finance semper t'ei ke pueblo pa hopi dekada kaba na Aruba yudando tur hende ku un prestamo ku nan ta buskando. Bai Island Finance, buska un prestamo, un personal loan, trankil i kumpli ku tur loke bo mester pa bo aña eskolar nobo, pa bo yu, etc. Buki, computer i otro nesesidatnan ku abo tin mester. Bai Island Finance awe, nan t'ei pa yuda bo. Tambe Aruba, mi kier akorda bo mesora ariba Wing Tun Home Center. Abo mester muebles pa bo kas, nos tin e mueblesnan pa bo. Nos tin bo mueblesnan pa bo i esei ta na Wing Tun Home Center. Pasa bishita Wing Tun awe. Pasa bishita Wing Tun Home Center awe mes. Pa asina no bo kumpra bo mueblesnan, kashi pa kushina masha bunita mes, kashi pa baño, kashi pa sala, pa kamber, etc. Tur tipo di weya, tur tipo di glas, tur esei bo ta haya aya na Wing Tun Home Center ku ta pendiente pa bo. Wing Tun Home Center ku ta keda na Rudolf Arendstraat tegenover di Top Car, einan e ta situá. Cool Squad ta keda na San Nicolas, bo mester di airco nobo, cu ora bon cu awor aki nos a drop tur e prijsnan di luna di augustus ariba e marca McWay. Bin busca bo airco nobo aya na Cool Squad na San Nicolas y nos por yuda bo hiba e airco pa bo tambe sin ningun problema. Tuma contacto cu nos awe mes y bin busca bo airco na Cool Squad na San Nicolas, e lugar cu ta bende airco na prijsnan special y airconan di marca. Candle oil, e miho azeta. E ta e boter cora, tapa preto. Den tur supermarket bo ta haya candle oil, candle oil. Tin ki pa bo, boter cora, tapa preto. Den tur supermarket bo ta haye. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi cu dos, tres, cuater cifra y cu e premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery, Bequi Lottery. Tambe mi kier acorda bo riba Ecotec, baki grandi pa haci limpieza rond di cas, bakinan residencial y comercial ta di Ecotec. All to Car, autonan nobo, SUV, pickup double cab, tambe autonan eléctrico, autonan gasolin, auto diesel, auto hybrid, nos tin tur pa bo na All to Car. Pasa bishita nos awe y nos a cera un bon deal pa bo. Campeon tin pisca, tin champou, campeon tin champou, si, champou. Campeon tin ademas di champou, campeon tin pa bo pisca cora di plato. Nos tin tur cos pa bo aya na campeon. Pisca cora di plato. Tambe pasa busca bo siboyo pica tempera. Hopi dushi mes pa bo saborea ke pisca. Nos ta warda bo aya na Campeon Self Service. Bin bishita nos, nos ta warda ariba bo. Y tambe e e pan dushi crioyo y e frionan tambe, e frionan di lechi. Hopi hopi bendi. Na Campeon bo ta haye. Smart System Security tin e sistema di alarma y camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Esey ta Smart System Security. 588 4259 ta e number di telefon. 588 4259 ta e number di telefon di Smart Systems Security. Sistema di alarma, camera, smoke detector y patruya na riba caya. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia bo tin ku bebe shon. Kuater kapsul pa dia i e ta rèk bo bida. Kuater kapsul pa dia di Oxi Plus ta yuda bo. Anto bo ta haye na botika Dakota, si, anto bo tin chèns di gana un weekend stay tambe. Bo tin chèns di gana un weekend stay kumprando Oxi Plus na botika Dakota. Bai p'e. Kooiman! Kooiman tambe ta ei pa bo. Kooiman ta ei ku tur material di konstrukshon pa arma bo kas paden i pafó. Bo tin ku probechá paso dia 29 di ougùstùs ta bai tin un lokura total ku 15 por siento di deskuento ariba henter Kooiman. Hm? Prepará! Nan ta habri di shete di mainta pa shete di anochi, djadumingo 9 pa 2. E restaurantnan di Wine and Dine. E restaurantnan di Wine and Dine ta ei pa bo. Kòrda bon, Surfside Beach Bar pa bou di kurá di airport ta warda bo. Ke pasa aki na playa ta habri pa lunch pa dinner. Bo ta haya Café de Plaza tambe t'ey, Plaza Café kinan, Café de Plaza, ku ta keda net na Seaport ku tin breakfast, lunch, dinner. Den e area di hotel bo ta haya Salt and Pepper, breakfast, lunch, dinner, Fishes and Mori Tango pa bo piská i tambe bo karni i tambe bo ta haya Sopranos ku tambe ta warda ariba bo. I Hadi Curari cu Mumba cu ta pendiente pa bo tambe pa desayuno, lunch, dinner y ambiente. Airtec ta keda na playa patras di Arcoiris Kleuterschool, Airco nobo. Bo mester? Awel, den juli nos a tin un tremendo campaña cu prijsnan special ariba marca Midea. Nos a extende e campaña aki den luna di augustus. P'esey, yama nan awe na 583 9944, nos ta bin deliver e airco pa bo y bo ta pag'e ora cu nos yega cun'e. Apex ta keda na Barcadera, sí, Apex ta keda na Barcadera y nan ta warda ariba bo awe mes na Apex na Barcadera pa asina bo cumpra bo cement, bloki, pavers, klinker, santo. Nos ta deliver tur cos pa bo sin problema. Post Aruba NV, servicio corporativo cu abo tin mester di bode y curir pa bo compania. Bo no mester busca un curir of bode bo mes. Via post hasi tur e trabou ki pa bo y tambe nos tin nos a activa e servicio di manda paketenan bek pa Merca. Ke men yega cerca nos ta Post Aruba NV nos tin un app special pa e pakinan ku bo ke manda Merca. Blossoms Restaurant tambe ta warda bo, Blossoms Restaurant 586 3388 ta e numero di telefon di Blossoms Restaurant. Blossoms, Blossoms, come dushi homber despues di cinco dja tardi, cushina bo dilanti cumidanan saboroso. Pasa bishita nan aya na Blossoms. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Asina, na momento ku bo e e bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido i esaki ta danki na un seis sinku di forenses. A to Z Roof and Home Restorations. E lugá aki ta drecha dak. E ta traha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak, nos por handle pa bo ku A to Z Roof and Home Restorations. 741. 48 dies ta e number di telefon. 741 48 dies ta e number di telefon di A to Z. Tambe mi kier acorda bo mesora cu nan por haci trabou di construccion tambe. Renovacion, expansion, bijbouw, manera cu bo ke, basha vloer, lanta muraya, bijbouw, tur cos nos por haci pa bo. Atco Heavy Equipment ta bende santo. Santo, por ehempel, caliche mix, unwash mix stone, granite stone, tur e materialnan aki aproba pa trabou na Aruba, Atco Heavy Equipment ta bende. Tuma contacto cu nan awe. Office Systems Aruba ta e supermercado pa tur cos di oficina na Aruba. Prome cu aña escolar cuminsa, bin busca tur loke bo mester pa bo tin den klas completo como studiante y como educador. Nos ta warda bo aya na Office Systems Aruba. Pasa bishita nos un rato. Nos ta keda na Frankrijkstraat. Nos ta habri pa asina sirbi bo. Nagico ta sigura bo vehiculo, sigura bo propiedad, seguro di bida y seguro di entiero. Esey ta cu Nagico. Tambe seguro di biahe nos ta bende. Bin na Nagico pasobra bo seguro ta importante y Nagico ta e seguro perfecto pa bo. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Bo ta buscando con pa laba bo auto? Bo mes ka take care di bo auto? Bo mester un tapijt nobo, wiper, tapa di wiel, taira, bateria, pieza, etc. Nos ta bende tur cos y nos por order pieza pa bo tambe na CarQuest. Bisa ka nos. 24/7 Packages ta un compania serio cu ta bende ticketnan pa bo bay biaha. E ta keda pariba di Wendy's na Boulevard y manera cu bo yega bo ta mira grandi riba dje 24/7 Packages, un lugar masha nechi mes cu un atencion hopi special. Nan ta warda bo. Eco Gas, e boti gas chikito, bo ta haye na Tanki Flip y tambe bo ta haye na San Nicolas. Bin busca bo boti gas chikito na Eco Gas. Eco Gas. Nos mes ta saca e bottle bashi, pone e boti yen pa bo. Servicio completo. Abo ta djis paga na bentana. Atrobe, Campeon ta ita e tresor cu champou y pisca cora di plato. Pasa bishita Campeon cu ta warda ariba bo. Aruba, mi kier a bisa bo tambe cu E mi kier acorda bo rato ariba Yuca Restaurant. Yuca Restaurant ta keda na playa patras di Royal Plaza. E ta un dushi luga pa bo pasa come. Merdia te cu oranan di anochi nan ta habri. Nan tin un seafood boil masha dushi mes. Nan ta bende rabo di baca. Nan ta bende keshi yena. Nan ta bende roti di cabaron y hopi cos mas bo por haya aya na Na e Yuca Restaurant. Bentham Bali tambe ta un restaurant patras di Royal Plaza den Havenstraat. Nan tin un local special. Bin saka nan, 49 florin, bo ta come hopi cosa. Manera bo ta wak riba pantaya, tur e konan ei nan tin pa bo. Pasa bishita nan un rato, nan ta warda riba bo. Laga nos kuminsá ku algun informe ku nos tin pa e komunidat di Aruba i esaki ta algun di e informashonnan ku nos ke trese. Por ehèmpel, un señora ku a manda un mail pa DOW, por ehèmpel, ta bisa por medio di e mail aki mi kier a informá ku e ku nan ta bai hiba, e ta bai hiba tur e palètnan bieu ku e tin den su kurá pa pa Ecotec. E ta mester un hende pa yud'é. Esaki ta un koke, un mail ku e señora a manda. El a manda un kopia pa nos tambe i ta hasi un yamada tambe. Esaki ta yamada di pueblo, kual nos ta para ku e pueblo 100%. I tambe ta manda bisa ki nan si por bisa e ekipo ku ta hasi Alto Vista limpi, ta ripití, shownan esnan ku ta hasi e área di Alto Vista limpi, Pa nan bin koe tur e ramanan ku nan a kòrta di e palonan di kwihi. Ok? E palo di kwihinan ku nan a kòrta, esta e instansianan konserní, masha nèchi, bosnan a kòrta pasobra nan ta stroba tráfiko, nan ta peligroso, pero boso a laga nan bentá ei bou. Nan a laga bentá dilanti kai hende. Ke men abo ku ta kòrta e konan aki, abo ke pa nan kòrt'é anto lag'é dilanti bo kas? Nò tòg? Awèl e ora ei no hasié ku otro hende. Mi ta sigur ku abo lo no gusta, anto e ora ei no hasié ku otro hende. P'esei, e señor aki ta biba na Alto Vista 50 C. Alto Vista 50 Chale. Mi ta ripití un biaha mas, mi ta bisa bo, Alto Vista 50 C. Bosnan a kòrta matanan di kwihi, kisas korektamente, Pero boso a laga nan bentá dilanti di e kas einan. Ke men boso ta hasi e snui e konan aki riba kaminda ku ta stroba, pero bosonan a lag'é dilanti ku e hende. Anto e ora ei, p'esei mi ta puntra si bosonan no gusta pa e koi pasa ku bosonan dilanti di boso kas, e ora ei no hasié tampoko dilanti kas di otro hende. Di otro banda, DVG ta pidi komunidat pa tuma prekoushon ku kalor i índise di kalor haltu. Directie Volksgezondheid Aruba ta konsehá komunidat pa tuma prekoushon ku e kondishonnan di kalor. Segun Departamento Meteorológiko Aruba, temperatura máksimo por yega na 34 grado Celsius, miéntras ku e índise di kalor por varia entre 35 grado ku 40 grado Celsius. Durante i rònt di ora di mèrdia, temperatura real i e kalor ku nos kurpa ta sinti no semper ta meskos. Temperatura real ta loke e termometer ta midi, miéntras ku índise di kalor ta indiká kon kayente e temperatura ta sinti pa nos kurpa teniendo kuenta ku e humedat den aire. Ora ku nos kurpa ta kayente, nos kurpa ta soda pa fria, pero ta ora ku sodor ta evaporá e kurpa ta pèrdè kalor. Ora humedat ta halto, sudor tin mas difikultat pa evaporá i e kurpa no por fria su mes mas efisientemente. P'esei, por ehèmpel, 31 grado Celsius por sinti manera 37 grado òf 38 grado. Índise di kalor halto por oumentá riesgo di deshidratashon i agotamentu pa kalor, spesialmente pa adulto mayor, baby i mucha chikito, hende muhé na estado, persona ku enfermedat króniko i hende ku ta traha òf hasi aktividat físiko pafó. DVG ta konsehá komunidat pa bebe sufisiente awa, evitá eksposishon prolongá na solo, buska sombra òf un lugá fresku, bisti paña liviano i tuma pousa regularmente ora ta traha òf hasi aktividat pafó. Presta atenshon na señalnan manera dolor di kabes, mareo, debilidat, náusea i sodamentu eksesivo. Konfushon òf pèrdida di konosementu ta señalnan serio ku ta rekerí atenshon médiko inmediato. No wak solamente kuantu grado termometer ta indiká. Presta atenshon tambe na índise di kalor i protehá bo kurpa kontra kalor, bo salud ta nos prioridat. Esaki ta loke Departamento di Salud Públiko a manda pa nos relashoná ku e kalor ku ta bai ku tei òf ku ta bai tin ainda den e dianan nos dilanti. Na Shiribana ocho A, un kas ku tin den e área dilanti di ex Subway, kaminda awor ki ta sbar aparentemente, a sosodé un aksidente den kare di Djesunor i piko di anochi. Aki bo ta mira ku un outomobilista a kousa un desgrasia dal den kurá i despues disparsé. Bo ta komprondé? Esaki ta e tipo di hendenan ku en bes di bo para i asumí bo responsabilidat pa bo koremento, e koremento kèks riba kaminda, ante ora e kaminda muhá tambe, bo mester sa, ta kore, ta bon ke dal den outo di otro hende. Akinan bo mira yen hende kore bai saka dje. Si abo ta un dje hendenan ku a mira i sa òf sa ken e persona ta òf a rekonosé e number di e outo, por fabor, por fabor, avisá e doño di e kas, pasobra despues ku a dal a hui. Ke men e persona a dal, pèrdè kontrol, baha, dal den kurá i disparsé for di e sitio. E hendenan a bai mir'é, pero despues dje nan el a howon bai laga e kurá kibrá atras. Si abo sa ken e persona ta, ta pidi enkaresidamente pa tuma kontakto a bai avisá e personanan di e kas pa asina e por yega na e shofùr aki ku a pèrdè kontrol kaminda muhá koriendo bo mes sa. Iresponsabel naturalmente pasobra si bo ta kore manera hende bo ta pèrdè kontrol djes forma aki riba kaminda muhá. Gewoon bai den skual anto dal den kurá. y despues hende a core bay cerca dje pa wak su situacion y ora ke el a un chens el a baha na awa tambe. Pues si abo ta un hende ke a yuda e persona aki por fabor acerca e doño di e cas pa asina nan por a haya sa ken di e persona ta y asina atende cune ariba e e asumi su responsabilidad pa daño ke el a haci. Na San Nicolas manera mi a bisa mi biaha na the forgotten city. Tempo mi ta mucha ta asina di ami y aparentemente en cambia tampoco. E Arubus, e parada di Arubus ke tu bay ta den un condicion hopi hopi malo. No ta djawe, pero nos no ta mira ningun adelanto, solamente ta mira mas deterioro. Nos reporteronan na San Nicolas, nos hendenan, nos amigunan di San Nicolas, cu nan curason ta bati pa San Nicolas y cu ta papia e ingles, bo mes sa, e village talk, ta poco preocupa. Anto nan a di cu nos cu Speed, mira e condicion ki, mi ta kere San Nicolas merece miho, mantencion ta laga di desea, bia pasa nan a kita varios cos caba for di e dak aki, mirando e peliger cu e ta causando y despues dje nan e nan el a keda, nos no sa si nan ta bay tin intencion di bay drecha of haci reparacion prome cu e dak cabi cay for e otro y laga daño atras, spera cu e laga daño na hende ora cu e situacion aki bay for di man. Pero e area aki merece di atencion pasobra con cu bay bin tur dia tin busnan cu ta core e ruta aki tambe. Ta un peticion di esnan cu ta biba y cu ta curason ta bati pa San Nicolas. Tin otro lugarnan tambe cu ta den un deterioro na San Nicolas cu mester di atencion di e instancianan concerni. DTI, DOW, etc. Y ta ex Marchena Bar cu tambe por mira claramente cu ta den un condicion cu hopi peligroso y cu ta teme cu cosnan partinan por cuminsa cay y un parti segun mi tin partinan cu a cay caba pero ainda tin partinan cu ta menasante y cu por cay y laga causa daño material o causa daño humano. Na esnan ku pa mala suerte lo tin nan e momento ei. Ta pidi esnan ku ta doño pa hasi algo ku esaki, hasi algo. E lugar ta un lugar basta bieu, un lugar grandi, pero ku ta den un kondishon hopi hopi deplorabel i ta peligroso. I nos amigunan na San Nicolas ta bati alarma pa ku e situashon aki. Ayera. Nos, of nos, ami mes a bai na Eagle Beach. No, pasé promé di ayera. Esaki ta imagennan dje ayera ku nos a kubri na Eagle Beach pasobra DOW aparentemente no tin internet. Pasobra mas ku dos siman kaba Nan a manda notifiká DOW di un situashon peligroso. Hende, outoridat i tur esnan ku por a notifiká DOW di e situashon deplorabel i peligroso ku tin ku un loke nos ta yama un palapa, gazebo, kon ku bo ka yam'é, mi tin un nòmber eksakto pa e koki, pero laga nos yam'é un gazebo. Anto e ta peligroso pa esnan ku ta hasi uso di e área di beach. Ántes nan tabata us'é. Awor ki esnan ku yega, lógikamente no ta bai sinti bou pasobra e ta peligroso. I pa bo haya hende sin plegá ku ta bai sinti bou i ku konsekuensia ku e koki por kai i kousa daño na nan. Nos a kubra esaki yera pasobra ku ku a notifiká DOW pero DOW no ta aktivá. Si bo bisa e trahadónan di DOW riba kaya, mal lihé e trabou ta wòrdu hasi. Pero si bo manda, bo bai einan bo bisa nan, nan ta bisa mi, nan ta bisa bo, bo tin ku manda email. Ta manera ku nan a bisa bo, lubidá, lubidá. Pasobra bo ta manda un email, ta pasa un siman, ta pasa dos siman, ta pasa tres siman, Nada ta pasa y nan no ta contesta bo tampoco. Ke men, ami ta kere cu nos amigunan di Seitar, boso check si DOW tin internet. Pasobra aparentemente nan email no ta funcionando of e trahadornan ta asina druk cu nan no ta wak, no tin tempo pa wak email. Asina druk nan ta na DOW. Pero finalmente nos a dicidi, despues di haya yamada di pueblo, nos a bay tira un bista ariba e situacion. Anto e ora ei, despues di hasi e reportahe, mi tin un bon notisia pa e komunidat di Aruba. Pasobra nos ta e plataforma di pueblo, nos ta ku e pueblo i nos ta sali pa e pueblo i yamada di pueblo nos ta sali p'e. I awe, awor mi ta mustra bo kon e ta, awe mainta nos amigunan trahadónan riba field, nos amigunan riba field a sali bai Eagle Beach i ocho ora i piko prome ku nan desayuná nuebor den nan break ya kaba nan tabata presente ta desmantelando e gazebo aki ku tin na Eagle Beach. Koi tur e foyanan, e palonan nan a desarm'é kompletamente i awor aki. e lugá ta safe atrobe. Danki Dios nada robes a sosodé, pero pa mi spliká bo ku e konan aki no mester yega asina leu. Bo no mester warda nos. Si bo sa hasi bo trabou drechi ariba na DOA, si bosnan tin internet pa boso wak boso mailnan na DOA, pasobra aparentemente nan no tin internet Patrick. No, sigur mi no tin internet, pasobra e mail, hopi hende pasobra ta manda mail pa Dios. Pa Dios. Ante ora ei, pa bo sa ku esaki ta e situashon ku tin, esaki ta e situashon ku tin, nan a hasié opgeruimd staat netjes. Bo a komprendé? I awor aki e área ta safe atrobe i nos ta gradisí esnan di DOA ku a aktivá den e kaso aki pa atendé ku e situashon di e gazebo den mal estado. Hopi danki pa e reakshon aki. Tambe na Cero Blanco, na Cero Blanco tin un situashon ku mester di atenshon. I tin biaha mi ta kuestioná DOA su maneho ariba, pasobra e gaina riba field ta aktivá. Ora nan haya òrdu òf nan wak kona rubes, nan ta aktivá. Semper. Semper. Esei no tin duda. Boso gaina riba field ta kompleto. Pero na kuerpo polisial tambe tin un par di kos ku no ta kanando i nos ta yando hopi keho di biaha di un òf otro departamento di polis di bario. No rabia ku mi rumannan, pero esaki ta e realidat. Kaminda ku mas ku un hende ta tuma kontakto ku nos pa un situashon den bario i Nan ta bati alarma serka polis, Centrale Post ta manda nan serka polis di bario, nan ta yama polis di bario, polis di bario ta bisa nan pasa, por ta nan ta pasa of nan no ta pasa, tin biaha hende keda warda riba e patruyanan pa wak si nan por yuda nan ku un situashon, pero nan no ta yega, depende kiko e situashon ta. E no ta un situashon di emergensia, pero si bosonan ta bisa boso tin manda hende, anto boso no ta bin, anto ora esei no ta bon. Aki mi ta referí na un situashon ku tin na Cerro Blanco 47 Charlie. Cerro Blanco 47 C. E kas aki ta un kas ku ta propiedat di un di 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 personanan chi mi no manda video si esei ta un pero tin mas video? Eso si ora mi tin video akinan. E manda video pa boso pasobra e hende mester wak. Pero lak lak ku sa mustra esakinan, esaki ta den e área, aha, si esei mes. Esaki ta e e situashon ku mi ta graba wak. E kas ta di un komersiante chines. E komersiante chines a kohe e kas, el a hür e ku vários hende no lokal. Anto den nan tin un gai colombiano cu ta biba e caminda mi ta mostrando aki nan. Anto e tin trabou, anto despues di trabou atardi e ta traha trabou di mecanico tambe. Anto e ta bini nan, e ta traha, e autonan ta bin, e ta saca auto bieu pone pafo dilanti cay bisiña, riba caminda, sin number y nan ta keda para simannan, luna largo dilanti cas di hende. Anto a a tahe mas biaha, pero e no ta kou. Awor ke el a kusa susha tur lugá, no mesa mekániko kaminda den outo a zeta. Anto e ora ei a kusa susha e área, tin mas outo pará ei banda tambe asina. E number plata da bo indikashon ke tin mas ku un aña ruman. Mas ku un aña nan, esei ta un di nan mas ei a banda. Pero kinan bo wak ku na e kas 47 Charlie, Cero Blanco, bisiñanan ei banda a notifiká polis. Nan a notifiká polis di bario. Ora bon, despues di algun siman ku kona no ta sosodé, nan no ta mira akshon, outomátikamente nan ta bin serka e ombudsmannan di pueblo, ku ta enfoke bintikuater ora. I anos tin un obligashon di trese konan aki dilanti, pa asina nan pone atenshon. Ke men, mi no sa si e gai tin dokumento legal na Aruba tampoko. Tur loke mi por bisa bo ta ku e kas ta pertenesé na un komersiante chines. El a hür dilanti ku un grupo, patras ku dos otro grupo, un di nan. Pero e auto ki na plunder tur, wak pa tin? E ta manera auto chòler, brother. E ta parse auto chòler. Laki nè, wak pa tin aki. Hesu si. Anto. Nan a bai ku tur e ku e mannan di porta. Anto bo ta par'é den bo kurá. Bo ta par'é dilanti kas di bisiña. Pero ora un auto para sin number pa ley, segun e polis bo pasa pikié y bo ta con haci nan un fabor hiba e daltra y despues nan por bin busque den un cahita chikito. Esun preto aki, segun e señor hende na e banda ta splica, cu nan a bis'é. El a bisa no, pero esaki ta chungai, mi sa di unda ta, sa di Venezuela of di unda, ku a biaha, anto e no a bin mas, el a laga e auto einan. Hopi bon. Hopi bon, anto dilanti bo kas. Ke men, e e kultura ku bosnan tin por ta ku tur respèt pa tur nashonalidat, pa nashonal portugues, haitiano, venezolano, dominicano. Laga bo kuminsá ku di bo promé. No, no, pa pa nan bisa ku mañana ku mi ta kritiká nan. Boso kultura ku boso tin na boso pais, Please. Ora bo sali for bo pais. Laga e cultura ei. Laga e cultura malo ei atras. Pantiano y Corsou tambe. Boneriano tambe. Sabatino tambe. San Martino tambe. So bo bai, bo bai, bo bai dal Mark Ben su palo tambe aki. Bo bai taba di Saba ya. Pero pa boso comprende cu esaki no ta loke nos kier. Bo ta traha, bo a huur un cas. E chines cu ta doño di Cerro Blanco alin di shete sei tambe mester mas responsabel ora ke ta huur. Bo a huur e cas Pa nan habi un garashi, ah, pa drecha auto, e doño niun dje auto aki ta di dje. Abo a tardi pa kabi traha na bo trabou, ba bin, ta bin yen di hende, einan bo sa traha riba auto, kumsa krea plas di zet einan, auto pará dilanti kas bisiña pa simannan largo, a yama polis, a avisa polis di bario, i tur kos ta pasa i nada ta sosodé. Sí, ruman, einan mi ke yega ku bo. Di mi parti tambe un felis simerdia. Tin un lei ku ta papia di overlast door een tussen haakjes illegaal of aan huis werkende automonteur, automonteuren, anto esei por ta consisti di geluidoverlast, stankoverlast, olie, verf etc etc. Ke men di mi ta di opinion anto ku mi humilde tiki konosementu ku si dado momento a yama polis di bario nan por a hasi ahusta e kos aki i loke mi ta konseha e persona aki ki ora bo duna keho nota esaki ora i e fecha i traha un doshei. Ki ora ku tin tramentu, no tele i dado momento si e polis di bario no por yuda bo, bo tin ku bai na e warda mes òf si bo por entrega un keho na Ministerio Públiko. Ami ta kere polis di bario por hasi mas. Mi tambe ta kere, mi ta kompletamente di opinion ku bo. Atendé ku nan. Despues di trabou, pidi un rato ora ke tei. Abo sa ken ta polis di bario? Di playa mi no sa. Di playa mi no sa. Di bèrdat mi no sa. Lisandra ta un tempu, no? Bai skol pa polis segun mi. Besseling. Ah, Besseling ta Santa Cruz segun mi ta traba, sa? Mi ke seta na skol di polis. Mi no sa ken ta na playa awor aki. Di bèrdat, bèrdat mi no sa ken ta polis di bario di playa. Bicho Matos un ta polis di bario? No, e ta traha otro kaminda bo. Segun mi ta Santa Cruz. Si mi no ta hera. Pero, pero ta tin, mi tin mi check. Por ta kira ta app nos bisa nos ken ta polis di bario. Di playa di Cerro Blanco. Pero nos tin otro problema tambe. Ban menciona e portuguesnan, e latinonan, e yukorsotinianan. Un punto ta, mi ta kere esaki, mi ta bin, mi ta mir'é, anto mi ta repará ku tin bia ku nos aki na Aruba mes no koriger sierto kos. E mester bini tambe no solamente pa un persona por biba i establesé na Aruba, pero pa integrá tambe. Integrá, konosé e norma i balornan di un komunidat. Meskos ku na Hulanda ta esta pentiano rubianonan tini e lei di integrashon. Ku mester pasa na dje. Pasobra mi norme balornan na Mundu Nobo na Kòrsou, na San Nicolas, kisas na Dakota, ta otro for di ora mi ba di Amsterdam. I kada munisipio tambe tin su reglanan. E proble. Pero mi no ta kere. Si. Mi dos rumannan, esaki ta un problema di stranhero. Pasobra Speed kuminsá masha hopi, nos konosé shen rubiano. Ya. Rubiano de pura sepa, ku tambe ta disidí habri un garashi den bario, anto krea un. Santana di auto bieu, paso Speed a hasi propaganda por ejemplo pa un meneer ku ta drecha auto, anto e ta di airco. E ta bisa aki nan bo ta dresba auto mainta bo ta buska e atardi. Sí, korekto. Aki no tin Santana di auto. Korekto. Fe momento bo yega dilanti un kas di un mekaniko, bo haña bo haña yen auto para afó, No hir auto. e mekaniko no ta sirbi. Sí, korekto. Pero bo fix bo bo Pero mas problema. menshon dor ku dor ku Speed a hasi Pero menshon na di Aruba, nashonalidat. no, mi ta mi ta komand'é, pero na Sí. Aruba tin hopi, kere mi, hopi. No, no, tin tin lokal tambe ta hasié. Hopi. Esei no son, no son Pero loke mi, mi ta kere ku nos mester bai speed si ta ku de ku e ROPV, ku tur e leinan nobo, Ja. moderno, mester por yega na un akuerdo i bisa ku Godfried Adam no por disidí ku si ta biba den Kai Pueblo na Dakota ku mañana disidí di habri un garage den den bario. Anto tur bo bisiñanan mester warda auto para dilanti nan casa of den kai pueblo Bushiri of algo. No por. E lei ta ei di overlast. E lei ta ei. Pero bo tin ku pidi permiso prome ku bo habri un negoshi den un area habitá. E overlast bo mester. Anto bisiñanan mester tin oportunidat di haña ensake den e petishon di bo ku nan ta vota Lei di pro of molester. vota kontra e ta lei di molester. Anto si e lei molester ei ta vigente na Aruba, loke sigur mi ta kere, anto rei esnan nos amigunan di hermandad mester por intervení den e kaso akinari. Ami ta kere koki ta masha fácil mes. Bo tin ku bai bai saka meneer, esei pa kuminsá. Bo tin un permiso ko? Si no bai seke chines. Enta di bo, bai seke chines, pone responsabel. So abo tin un permiso pa un kas, bo no tin permiso pa negoshi. E e erfpacht of ta eigendom, ta kere banda ta erfpacht bo tin, e ta pa woonhuis. E no ta pa tin garashi pa bin overlast pa henter e bario. Bo mester huren como woonhuis. E chines pues mester huren como e e bestemming eigenlijk. Pero e ta huren cu diferente hende. Pa saca mas cen. Pa saca mas cen. Wanneer oke pa patras tin dos hende ta biba, ke dos apartament. Dilanti tin otro hende ta biba tambe. Awendia ta na moda spina ta huur kamber, nan ta huur apartament mas. Te caso cu algun luna pasa bo ta menciona. Baño, cushina. Cushina. Bo ta comprende? Enton, Nan si ta bay cu nan mes serbeta si. Tin, tin, ta mane fraccion E di mep. hotel allá? Ta mane fraccion di mep. E hotel allá. Ta bay bay. Easy. Easy hotel. Caminda mester usa meho habon, meho serbeta ke kone, un ta Ora pasa pasa Kneuterdijk, si. Bo ta sila di poco Otro lora pasa normal serbeta eens. rooi, un ta frega cara ke serbeta. Awo, Mi ta kos. e mundo ta asina chikito y e mundo ta drei. Un par di tempo pasa nos a hasi masha mofo, mofa di e tres parlamentario hende homber di mep ku a bai keda den un solo kamber na Easy Hotel pa nan spar esei pa nan por us'é komo un entrada manera un bonus en bes di a us'é komo daggeldvergoeding na Hulanda. A pasa un aña dos a ta bai un delegashon di di gobièrnu bai Hulanda a manda Gleison ku Godfried om tin niun hotel voko ta yen Ta e naam no sera keda. Ma manda nan na Easy e prome nochi Gleison di ku mi oh ruman mi ta sinti mi mani parlamentario di mep saka mi di kiden please. Anto kedando kedando su so den kamer imagina bo. Si si. Awor kòrda nan tres den un kamer. Si ami no sa den kua kamer nan por a keda. Mi kier sa nan a keda den stapelbed. Pero Bo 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 den mardugá ke bo a kome un un goi bonchi nan bo a los un biento Ey. tur dos a stek. Pero Gleison a bisa mi ku e Anochi. kamer bo ta skucha tur kos. Bo ta skucha e ta geruis. E tabata gewoon un oficina, eigenlijk un par di edificio, enton nan a cu e schot pone mei mei, bo sa manera di multiplex asina nan ta pone kamer. Mira aki e kamernan ta un meter cuarenta menos mi kier sa, mi mes cu ta slang tin problema di draai pa un dal Miami abao. ta manda nan voco den pura paso met de Sí. meeste spoed. Met de meeste spoed. Pero, pero con tal shonan cu e situacion di Cerro Blanco mi ta spera e ta keda 47 Charlie, ki nan bo mira cas para dilanti 51 segun mi e cas aki ta, 51 C. Esaki ta un dje auto para un par di tempo caba dilanti e cas, glas habri. Pero auto no ta core hombo. Mai Ker wak ki auto core no. Tur den banda na kita tur e baha glas, subi glas. Ora polis kita auto fi chòlder ta asina auto no ta padin. Bo ta comprende? Anto y y mescos eynan bo ta haya un otro eynan ke esei a bay biaha segun e gai bisa esaki dia ta boli busca su auto probablemente auto ta core tampoco sin number tambe para eynan. Esaki ta e cosnan cu nos a laga bay. Anto e kone aki no mester. Gobierno a anuncia tres luna pasa cu nan ta bay tuma accion contra autonan para den bario riba cos sin number sin nada pa hende no cuminsa deshaci di nan. Shownan, p'esei mi ta bisa, no publica nada si bo no ta bay tuma accion. Pasobra bo ta duna e hendenan un aliento di speransa positivo. Anto Ora bo wak tres luna ta pasa y tur cos ta mescos, anto e ora no papia, no show, no haci show, pasobra si bo no ta bay hacié, laga para y no anuncié. Pero awor ora cu nan den beslag no ta hiba nan awor aki? No, esey ta un otro dolor di cabes. Unda hiba nan? Anta mi pregunta. Bo comprende? Si, si, si. Pasobra bo mester dje doño pa cuminsa pa distancia su mes di su vehiculo si e no ta bay us'é mas. Anto e ora ey bo tin cu hib'é Daltra, por ehempel, cu ta e lugar cu ta corta y machica tur e autonan aki pa y exporta e metal. Esey ta uno. Pero si bo bay confisque, mane e autonan aki tur dos mester wordo kita afi caminda, hiba na warda di polis of un lugar pendiente kico ta pasa cu nan. Pasobra nan no mag ta riba caya. Nan no tin number paga. Nan ta autonan cu bo ta wak cu ta na werki, mal para tambe, etcetera. Anto, Mi ta pone mi mes e doño chines di e edifisio aki, si e lo gusta pa nan bai koe e outonan aki pa dilanti su kas. E kaminda e ta biba, no? Ay no, por tanke tin problema ku nan pasobra nan ta paga bon. E ta laga e outo No, nan nan ta para, paga. e ta molest. En sa me ki ta pasa na su kas. Ah, ya. En sa ku tin mekániko, hende ta hür, e ta hür ku ken ku ta, anto bo ta haya tipo di konan aki ta sosodé. Wèl e ora mester pone un fin na e konan aki. Bo por bira un molester pa bario. No. Bo por bin Enton den un aña bo ta cuminsa crea tur tipo di molestia den bario. Esey no por. No. Ban spera cu ta haci algo cu e situacion aki. Dan dico mi un di polis di polis di bario ta meneer Sofia. Ah, ah, si, si. E ta un di nan. Ok, ok. Sa di cua si, di cua, na cua bario. Pero esun cu tin Oranjestad. Sofia! Ah no, te wak para na Wari Playa. E segun mi e ta polis di bario to. Hermano! Pasabo di Cerro Blanco. Segun mi tin mucho muhé tambe. Sí? Sí, nan ta dos. Nan ta dos. Un mucho muhé tambe. Mi ta kòrda su nomber No e poko alto asina? No, no, no. Un mucho muhé. E ta manera un tiki, e ta un tiki sanger di Kòrsou tambe. Mi sa ta Masha bonito mes. Sí. Awel. Di inisial T si mi ta ekiboká. Mi ta menshoná nomber. No, bo menshoná su nomber. Sí. Bueno, por ta mi. Ma e tope ultimo aki na parlamento. Ah, bo kòrda su nomber bon si. Sí. Ora Speed bi su bril, paso sin e bril ta manera e pelicula Mission Impossible. Impossible. No te keda kla sin e bril. Ora mi bisa Mintje. Mintje ta un di e polisnan Di bario? di Sofia. Sí, na dos segun mi ta polis di bario. Mintje! Abo ku Sofia, bura den auto di patruya, Bai un rato, papia ku Budum, bisa Budum fia boso un patruya wagen nechi ku erko, ma boso bai un rato tira un bis, pasobra boso tanta kore kende bai segun mi den e den e Prado di binti aña bieu. Si no, ta esei ta nan auto. Aina? Esei ta nan auto. Hesus. Pero boso ta bula den un dje patruya wagennan nobo ei, un dje e un dje e autonan di Eroskin, bula den dje, bisa Budum fia boso un rato. E Ford? Aha, anto bai kuné un rato na Cerro Blanco 47 C, Anto bisa nan ku e atendé ku e personanan, pero no bai awor pasobra nan no ta ei. Bo tin ku bai atardi ora ku e negoshi di mekániko habri. Ta den overtime me pa Den manda overtime, kinan. si. Anto bis'é laga e takelwagen para na skina. Juist. Wanneer anto bisa meneer i nanan, bo tin ku deshasí, bo si bo ke pone e outo den bo kamber, pero bo por laga e outo na Of bentá den bo afó. kura paden, no pafó. Bo tin luga einan, Pero e outo den kura me no tin number, wak nan ki. Esun ku ta bin drecha, e ta pari nan pa drecha. Anto. Si, si, si sigui asina e kos ta bira un Santana di autonan kibrá. Ah? Si. Si, no, pero ta rotzooi, rot. Si, wak nan me, wak kuantu auto tin nan. Si, Santana. No, ta bin drecha auto, no. Ta laga auto para einan. Pero anyhow, kon tal ku hasi algo please pasobra e pueblo kier yudansa pa esaki. Um, nan wak nan. Kinan tambe tin un otro situashon, ban di tres trapi, e ta bisa kinan, e hende ta bisa kinan. Na ke men awe tin Speed ku Patrick bai suave, so awe tin Song Festival di KPA. Mañana nos tin tempo pa Henry. Awe tin Ah, Korps ta Week. Korps, di Korps Week, Korps verdad, Week. si. Men bai suave ku nan. Awel, Sofia, bo te kanta? Abo ku Minchi ta kanta duo. Nos dolor den bario. Nos Asina dolor. kanshon. Asina yama e kanshon. Tin hende ki nan a bisa ku bo bai para un ratu na Tres Trapi pa landa ku mi yu. Mirando ku banda di laman no tin mas parker, mi kier a para ful di otro banda i mi pregunta ta, esaki ta posibel pa blòk kaminda públiko di manera aki? Ke pasa aki? Mi no sa. A pone baranka no. Ta famia Milton Berlinski no ta mane mi ta wak aki. Nan a sera dilanti nan kas. Nan a pone blòki pa outo no para. Pero eigenlijk e acera no ta di bo, acera ta di di gobièrnu. Mi sa esaki mag. Mi, no, mag e no mag, pero mi ta magi, mi ta comprende e molester, pasobra awor ku nan sera dilanti tres trapi pa nan kumpli ku Greg Peterson, awor tur hende ta para otro banda di kaminda. Anto e habitantenan a bloke'é. Te men awor e UTV ku ATV ku V-wagen ku tur ku lokalnan tambe ku ta bai disfruta di e beach di tres trapi, nan lo tin ku para basta leu i kana na pia bai abou. Así e ta mustra. Ya. E, bueno, mi no sa, awor ki day way, bosnan ta na altura di e kos aki, bosnan bai tira un bista, kisas bosnan a duna permiso pa e koki pasa. Por ta tereno di dje, mi no sa. No sa. Mi no sa, mi por bisa. No ta pero existi tereno ku ta yega te kaya segun mi si. Esei si. Mester dos mes distancia, Si, no? un rooi lijn, whatever. Awel, Sí, sí. einan tin un situashon ku ta bon pa boso bai atendé den e área di Malmok. Awor, bon ta us'é, no tin nada den e kurá, Anto por bo tin baranka si. Juist. Ke men ta como tin un kurai kabritu bisa mi tin ku pasa hiba em hooi pa mi kabritunan of yerba. Pero baranka ta fácil pa haña mene mi ta mira aki na Aruba. Yo sa Tur unda na kaminda koinan. mi ta mira baranka. Yo sa unda na koinan. Esei ta pió. Pero esei ta un. Em akinan tin un otro hende preokupá ku bon dia bon siman ainda. Mi tin un preokupashon. Mi mester hasi areglo di pago di belasting. Pero awo mester hasi areglo di belasting, nan ta manda bo bai download e bo impuesto. E app. E app. Pero nan no ta tene cuenta cu e adultonan mayor. Ke men tur hende por traha cu computer. Mi mama por traha cu computer. Ke men di milagro mi por usa e WhatsApp y manda un email. Y Y si nan bo fam ta den mesa, nan ta handle bo di bia. Pero m'a mand'é, m'a mand'é pa impuesto. Impuesto, si. A mand'é pa señora Meverly Romano. Anto m'a puntra e mesora kiko mi por contesta e persona aki. No a asina contesta. Bai a contesta bek? No. Pero ta hopi ta esnan ku mi M'a no. mand'é p'e, m'a forward p'e. Anto em. No tin instancianan manera MFA of biblioteca M'a ku mand'é, por duna. m'a mand'é nuebe ora i dos minuut oy mainta. Mi no a haya contesta ainda. E ta druk, e ta druk. E ta druk, e ta druk. Mi tin pasenshi, pasobra mi no ta muri awe ni mañan, pero. Tur ambtenaar tin e druk, no? Nan tin di traha hopi, ta calor. Señora Melvin Romano, ora bo hay un chance of un hende cu tin idea nan na Departamento di Impuesto, ora bo sa un chance boso topa e señora den gang aki of den koffie kamer ki koni, bis'é cu Speed Andrade manda un app. Si por contest'é un rato pasobra e pueblo ke pregunta, Poco ke contest'é. pensionado ke ke paga belasting. Nan ke paga, nan ke nan regla pago, Pero nan ta bisa nan nan mester ta computer savvy prome. Ke men nan ta wori ke plaka, nan ta wori ku kon eficiente nan por ta. Pasobra na departamento di labor, nan departamento di impuesto, nan ta asina eficiente y nan ta asina integro pa nan mira politico, nan mira tur hende, ku eyden ta tin robo di miyones. Anto e solucion pa e robo di e trahadornan ladron ku tin eyden ta, nos ta tuma plaka cash man. Anto di tur Hende mester paga awor via online. Tur e koni ta pasobra ku e den a no ta kapas pa atendé plaka pasobra e dedenan ta largo. Mas ku un kaso ta tin e den i pero bo no por bisa nan nada pasobra ambtenaar anto si bo persiguí ambtenaar ta malo segun e gobièrnu aktual pa kual awor ki tin un situacion di tension ta going on den nos a mira cu ayer nochi bo a koki spita ayer nochi Gerlin Cruz a pone A los un bom ey pero el a pone bo cu mesa Facebook Evelyn ta leu pa tene den vakantie e ta vakantie pero Henter famia bay. Ki a pone? El a pone Gerlin Cruz a pone ayer nochi riba riba Facebook mi ta wak fiesta riba Facebook laga mi drenta fiesta y duna ehempel di motibo dicon mi ta pro hoffa y responsabilisacion di placa di pueblo e otro e otro. Djeskuater miyon florin a bai na Stichting Futura. Mi a pidi responsabilisashon desde promé di yanüari 2026 i ainda mi no a risibí esaki. Wardando ketu bai, por ta e eks promé ministro por kontestá nos despues di vakansi. Felis anochi. I ei bo por mira e fiesta ku ta tin den Futura. I el a traba riba tenchi di Evelyn. Sigur no, pasobra el a kontest'é mesora. Bo, mi ta tende, mi tende hopi No, no, bes di Futura tin hende Ese no, ese no, Pero wak, pero, Eso ku bo pone promé. Sí, pero mester por les'é, pasobra komo de ke men. Bo sa bo duna splikashon kiko ta Futura eksaktamente? Pasobra ayer anochi tambe tiene ke yama mi kiko ta Futura, nan a kere ku ta Partido Futuro. Bo sa duna splikashon. Esei mi sa, pero. Nan andanta pa asina nan hinka Yena nan hendenan. famianan. Como de? E la su famia. Tipo di Friends and Family? Sí, yerna, yerno, tur nan e trabou di futuro. Ese ta un organisacion. Un stichting. Un stichting, Un sí. stichting mester duna ideanan kon pa hasi proyectonan. Y, Brainstorm. Sí. Ma bai riba. Nan tur nan famianan sabi ideanan ku sin sin skol sin trabou. Anto e presidente ta Floris Florisela Wernet, tabata coordinador di Evelyn Wever Croes. Ulrich Hermans i Eugène Wilson. Esei ta e e Floricella ta e presidente. E tin ku bai duna kuenta i rason awoki na gobièrnu pa e dieskuater mion ku el a risibí. E tin ku bai splika unda e plaka ei a bai. Ulrich Hermans ta e direkteur. E ta esun promé responsabel manera mi ta wak aki. I bo tin Eugène Wilson ku ta e penningmeester, e tesorero. Di nan tres nan tin ku bai duna kuenta na Gerlin Cruz pa e dieskuater mion florin ku e gobièrnu di mep a pasa e futura. I por ta nan tin ku splika kilas ki e plaka, unda e plaka bai i ta bai bek atrobe na loke nos a bisa ayera, Speed a splika Otmar a la bon maderense, a la bon portugues. Funchalista. Kon kosnan ta bai kinan i kon mester bin un hòf pa su politikonan na Aruba hopi bia finansieramente no ta kapas pa maneha e tent aki. I esei ta opinion di un mayoria den pueblo. Claro, e politiconan no kier, nan no kier control, nan no kier supervision, nan kier pa nan mes controla esei. Anto esaki ta locual ta pasa. Un minister president cu ta crea un fundacion y zorg pa gobierno pasa dos miyon pa aña, despues a bira cuatro miyon pa aña. Anto ora bo bay puntra ken ta den e stichting, ken a haña trabou na futura, bo ta bin topa cu henter su generacion, su yerna, su ken, su yu, yerno, pam, sobrina, primo. Varios primo a trae den, hasta como director. Anto bo ta bisa mane, caramba ruman, den den cara di pueblo bo sa haci esaki. Y no haci nada tampoco. Anto mañan, ora nan bisa bin cu hof pa Hulanda bo tira bisa, nos ta entreguista. Pero nos ta entreguista caba ruman, solamente nos ta entregando e placa na friends and family di e gobierno. Placa di pueblo. Placa di pueblo. Bo kier a siña nos, semper placa lo yega ora bo no hort'é. Pero dikon placanan no ta yega den paisnan hopi bia latino ta pasobra nan ta horta e placa. Ta p'esei e placa no ta yega. Pero ora bo no hort'é. E placa ta yega semper. Tur pais, aki na Aruba tambe. Pero ate awo bo ta mira e meun Gerlin Cruz a publica 14 miyon florin a bay entre otro na futuro. Mi tin un otro cayente pa bo speed. Caya ta papia, awo bo ta usa palabra di recherche bisa mi ta draag kennis, mi ta draag kennis cu un minister a entregá un keho kontra eks minister Endy Croes pa iregularidatnan den su ministerio. Bo por ripitié pa mi un ratu? Un minister aktual di gobièrnu Den avp funshon? Futuro, avp Futuro, den funshon, a entregá un keho penal na Landsrecherche OM kontra eks minister Endy Croes pa su maneho di enseñansa i deporte. I a bin un karta di Ministerio Públiko bisando ku nan no tin personal pa hasi e kaso. Meskos ku e kaso di RDA. Si. RDA. Ke men hendenan ku nan ta investigando awe a bosnan ta hende honrá. Bosnan a gana premio loto. Paso Lansi Shershi tin tempo pa boso si. Pero pa Andy Cruz, pa e ladronnan den RDA, Einan no tin tempo, nan ta hopi druk. Nan tin un tekort aan mankracht. Bo ta imagina bo na ki skina nos a yega aki Godfried, un pais. Of ta un selectieve benadering? Esei ta. Pasobra e fiscal di Ministerio Publico tin e autoridad discrecionario, si mi ta e palabra? Si. Cu e ta dicidi, e por scoge ken y kico e ta investiga. E ta un poder cu tur fiscal y PG tin, sin cu e minister tin algo di haber den dje. Danki Dios. Si no bo gobierno, anke mep a purba cera nos shen bia, nan no a logra, pero magina bo cu nan ta tin e poder y Roca lo laga cera nos tur dia. Pero e fiscal tin e poder y anto e ta usa un razon politico pa bisa no, falta di personal. Check cu minister di husticia, e mester tuma mas polis. Poko dia ta dia di polis, ma mira rei di mucha yong Ta birando ta polis. birando polis, kolpo polis. Sí. Ta spera nan por Pero awor- mira kua di nan ta prepara ku nan por skol nan om hinka nan den regimen di recherchere. Recherchere. Recherchere tuma su tempo si, pero Claro. te na ora ku bo no tin personal akinan, si mi ta robes, bosan korigi mi riba riba media sosial tambe, nos tin un samenwerking overeenkomst den Reino ku otro. Den aspecto hudicial, den aspecto di calamidad, noem maar op. Ke mene mi ta kere e zakofficier, ay no por ta yega zakofficier, e officier ku mester tuma e e keho aki, si bo no tin suficiente financieel rechercheur, si bo no tin fiot mester kinan, mira kiko e ultimo fiscal a hasi, el a manda e stuk di Mike de Meza, e keho, el a manda e Hulanda, el a manda e Prinslausplein 14, 16. Esina foi dje nan tambe bo pidi hende bin yuda bo, bo pidi testa bes eilanden, bo pidi testa Kòrsou yuda bo. Minister Arthur Dowers di Enfoke bisa nos ku el a purba, pero Kòrsou tin skarsedat, Sint Maarten ta pió, bes eiland tin skarsedat i Hulanda mes a bisa ku nan tin skarsedat di recherche. Pero yori e solushon ta e tempu ei pa chèk den kas, den polis, ken tin interes. Aparentemente el a bisa nos tin djesi tanto cu a solicita y cu nan ta evalua e parti nan a par bon cu ta bay pa yuda reforsa e ekipo di recherche mientras cu den e lichting nan nobo nan ta bay mira cuanto nan por saca pa pa recherche pero ta algo mester sucede lihe paso awoki ke men un ex minister cu e gobierno ta mira cu tin irregularidad ta tuma lugar bo ta bay entrega keho anto nan ta bisa bo no tin mankracht. Mi ta garantisa bo ku nan entrega un keho kontra Nelson Andrade of Patrick Pascal, nan ta haña tur mankracht di mundu. Sí. E ora sí tin mankracht. Pero pa Andy Cruz ku mep, esei sí landsrecherche, no ta dispuesto pa hasi. Pero ta ku e Marchusé mester ta nan interroga bo. Ah, mi no ta komprendé, ruman. Mi no ta komprendé kon e maneho ta, pero ami ta verwagt ku ora bo hòrta for di gobièrnu òf for di entidatnan di gobièrnu manera refineria di Aruba, ku ta plaka di pueblo ku mester tin un voorrang. Pasobra e nos ta bai bek na e e e e lei i mi i mi ta konsiente mi ta mi ta shen por siento sigur pasobra mi sa ku gobièrnu di Hulanda a pone èkstra fondo i si mi no ta ekiboká èkstra hende pa investigá e tipo di kasonan asina aki di Ondermijning. ondermijning spesífikamente den gobièrnu. Caminda no solamente minister of ambtsdragers of politico, pero ambtenaren tambe. trahadó di gobièrnu ku ta hasi uso di e e e bovenwereld pa komplasé i traha ku e onderwereld. Òf usa e bovenwereld pa logra aktonan den onderwereld ku lo bo no a logra normalmente. I esei ta bin hopi biaha dor di paga. I i mi mi ta konsiente ku nan a manda recherche, nan a manda plaka, pero awoki ku tin kaso kontra hendenan di e gobièrnu anterior, esaki ta dos ku mi sa kaba. Ku Ministerio Públiko a manda un karta ofisial bisa ku no e e nos no tin hende. Awor ta kon bo sa hasi awor? Kon bo sa hasi ora Shimaria yega warda di recherche entrega keho pasobra nan a hòrta na su kas? Bo sa bisa nan no. Pero e ladronisia ku tin den gobièrnu, esei bo no tin man p'e. Ami no ta komprendé. Pero laga nos ban mira. Nos ta bai sigui investigá e kaso spesífiko aki. Alfred, nan a manda un saludo pa bo, no? Nan di ku bo ta bo ta bo ta bo ta nèchi bistí, bo bril ta pas ku bo kamisa tambe. Nan laga nomber atras? No, no, ami tine, pero esei ta privá. Ok, danki. Ok, bon. No manda on air pasobra mas problema so pa bo sa. Promé ku bosnan bai ku e siguiente item pasobra ayera e ko di hof a dal i nos haya bon reakshon den komunidat pasobra di bèrdat. I awe mainta Frans Ponson a lanta, el a dal dos promente ku su webo. Su webo ta barata, e webo di Frans, pero awe el a dal promente. Pero bo tin ku pone pika den dje tambe. El a dal pika di papaya. Al estilo webo perico. Awel, aki rato nos tin kontá di Frans Ponson, pasobra Frans ta rabiá. Pero mientras tanto, Carniceria Central ta korda bo ku nan ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho di mainta pa diesdos or i mei di merdia, dos or pa shete or di anochi, i djasabra di ocho or te ku shete or non-stop. Pronto nan lo kumsa habri tambe normal di ocho or pa shete or tur dia. Nan tin karni fresko, karni porko, karni baka, galiña, kabrito i tur djamars tin karni porko fresko fresko. Esei ta Carniceria Central. Anto nan tin tambe piská. Bai buska bo piská di plato i piská kòrá na Carniceria Central. Pasa un rato, pasa un rato, pasa un rato. Bisa nan drop in un rato, bisa nan Mi mester carni pero mi kier bay cu pisca tambe. Nan tine pa bo. Puntra, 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 puntra. Puntra pa Lisette, e ta yuda bo mesora. Of bo ta haya e portugues Marin tambe ta traha di nan yu di Marezinha. Nan ta yuda bo mesora na Carniceria Central. Yega mesora. Aruba Water Park ta continua cu nan actividadnan den vakantie. 25 florin local ta paga. Anto. Bo por disfrutá di dies or di mainta te ku sinku or djatardi di djamars pa djabierna. Lès slèp di fakansi, bin disfrutá. Bin ku henter famia i disfrutá ku nos e fakansi grandi aki. Tin vèlt di futbòl, basketbòl, tin kushina, tur kos i bo por disfrutá di djesun water slide-nan. Tur esei tin. Wendy's ta kòrda bo riba nan baba yaga kombo, binti florin, binti florin. Bo ta haya bo wrap, bo ta haya bo refresco i bo batata. Esei ta Wendy's ku ta abri di shete ora di mainta ta sera un ora di mardugá. Du ushambo e white meat ku batata no ta tremendo. Huh? Saborié. Bai Wendy's bai buska di bo i te ku un ora di mardugá drive thru ta keda habrí. Marichi Prente tambe keda kòrda bo ku nan ta habrí pa asina yuda bo ku nan shirtnan ku nan tin. Tur kolor, tur size, kantidat ku bo ke i ta print loke ku abo kier. Esei ta na unda? Na. Marichi Printing. E fiesta di dia 22, djasabra awo, fiesta grandi, ocho or di anochi pa tres or di mardugá, na unda? Club Caiquetio. E ta bai ta Gio 93, Gibi Doran, Clark Zalm, Tico Libiey, Ervin Llano. Ta bai tin tambe Groove Master, Di Nova, Ataniro y Nos Cu Nos. Shete shei sinkuenta pa un mesa VIP ku seis ku pa seis persona ku un bòter premium. I tambe ticketnan ta obtenibel na Sandra's i Gallo Rojo pa solamente 75 florin. The Real Deal ta bai ta dia 28, 29 i 30 di augustus, mark'é den bo kalender. Kos grandi ta bai tin. Aya na Palo Marga kaminda lo mira un persona di Aruba i un di Merka ku un front wheel drive koriendo shete sekònde. Ta bai tin midimento di velosidat riba pista di Palo Marga. Wak pa bo no pèrdè. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon. E esaki ta kla, no? Sí. Awor, kedando riba e tema, kedando riba e tema di hòfa, Ah, pa etcetera. spantá mi ka. Ora bo bisa kedami riba e tema, ma ba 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 hiba mi na Atanira. Ataniro. Ataniro ta bisa nos kedando riba e tema tempo di Filomena. Tempo di bai skol, kabei shushi sin Ataniro. teña. Ah, mi kordaba aki. Oh, bo, bo pone mi kòrda Ba kòrda Ataniro. riba, ba kòrda riba e, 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 e portugues di Gallo Rojo, no? E galiña. E galiña. E galiña ku ta steal the show. Tempo di. E ta ei ainda, no? Si. Si, si, pero bo no mai bai nan. Ok, ta portugues ta drechi. Ah, no. Kua esei? Ah. Na unda? Na Gallo Rojo. Abo ta kore bai, abo ta kore, bo ta kore bus bai ariba sigur. Na Aruba tin trein, no? Ta ku bus bo tin ku bai. Sigui ku Na bo ku tema. Ku konvoi, ku konvoi. Continua, Ku continua. konvoi. Pero viniendo bek un rato ariba so, nada ta para tambe. Pero anyhow, viniendo bek un rato ariba Hoffa. loke ta e Hoffa. Bo sa ayera mi ta ta falta un grabashon ku mi no a pasa i ku mi ke pa bo skuch'é. Bo sa pasobra awor ku e shon ta den grandi miyonario ta ku den fakansi ku henter famia ku tata ku yu Claro. ken no mester Tur e- hopi plaka nan tin. Tur e plaka di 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 abogacia nan ta ku. Tres be pa aña, kuater be pa aña ta bin fakansi grandi. Anto pero ayer nos a pasa ora ku mi ta sigur ku ayer ora nos a pasa e grabashon ku ora ku Evelyn a yega ku su el a ku Xiomara done e boket di flor ku el a yora mi ta sigur ku ora boso wak e grabashon ei boso a haya manera un reflekshon i boso tamba yora huntu ku mi yera pasobra mi wowo yena ku awa yera ora nos a ripiti e grabashon ei pasobra un kos grandi ku Evelyn a logra manera bo wak pa wak e ta un kos inkreibel tur hende para einan ku bandera chikitu den man ta zwai ke men hasi un invershon chikitu tambe Andin ku ful un un tapaboka ku ta tapa ful su frenta Te te arriba wak era. Mi pobre Andy, mi brother, bo bo di Rosé, ruman. Na hera steek bo ruman. John John para pa atrás ya. Dangi, Junior Ares. Junior Ares pa atrás ku su go. Tapa boca basha grande me na busca na na cosa. Para pa ora ku nan smile, pa bo pa bo wak ku nan ta smile e locura ku Evelyn ta e show, e comedia di Evelyn ayera, pero su palabranan a yena mi ku emocion, ku hasta mi wowo yena ku awa. Tampoco mi a tin mi Mi ròl di papel kinanan, mi por a seka mi lágrima kinanan, pero bo sa. Pero mi bèk, mi por digo, por no, ya, si bo ta pidi dòt mar, yam'é, pondré kon mayor aki den yera, e ta tei. Pero, biniendo bèk ariba e hipokresia di un muhé, un señora, un mama, un wela ku yama Evelyn. Bo komo ne? Anto, kon el a, ora ku el a hasi tur e konan aki, e yama Oposishon, e no yama sindikato, e yama niun hende. Awe, awe, ku e no ta den gobernashon mas, awe ta kontra Rijkswet, kontra Hoffa, etsetera, etsetera. Bo ta komprendé? Anto e koki ta simi doló, p'esei abo ku ta un hòmber ku tin hopi aña den periodismo tambe, anto bo ta bai wak e grabashon ki anto e ora bo ta saka bo konklushon kon falsu un politico por ta. Pero no yora we. No, Ayer no ta ba yora bara we. hende caba cu mi por No, gana nunca bo- gana nunca tochi. Awel, awe bo ta cumpra mini mega plus pa bo gana ocho shen mil euro. Pasobra awe premio ta ocho shen mil. Gaya. Si, si. Un cos Mi será. gané, mi gané, mi ta na bo binticinco euro, mi duna Jesús. pet cincuenta. Te mira man. Jesús. Te mira, bo sa. Sí, Wak, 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 wak. 800 mil euro. Ta cualke wega. Pero bo tin ku paga shete florin si, no? Shete heldo. Si no, si bo paga sinku euro, bo ta gana sinku shen i sinkuenta so. Ah, juist. Pero bo dal dos euro riba dje, Riba dje bo bo ta dal e ocho Mega mil. Plus ku ta ocho shen mil florin. Ke men pa bo sa, e ta e ta tapa un buraku. Bo ta manda un treat na GC Place pa tur hende. Pa tur hende. Mi ta desaparesé. Pero biniendo bek un rato riba e parti di Rijkswet ke kone ei, bo sa kon? Paso awe bo ta para otro banda. Aruba, skuchami un kos aki no. Si Evelyn, m'a bisa ayera, m'a bisa Otmar tambe. I m'a menshoná mi amigo Mike de Meza tambe. Si bosnan ta den gobièrnu, hòf a la pasa. Si Evelyn ta den gobièrnu, hòf a la pasa masha dia. Otmar a bisa bo ku no si. Ai. Esta. Ai, ruman. Si bo ta kòrda kon Ot, kon Otmar ta ta papia di Evelyn. Evelyn. P'esei, p'esei, p'esei. Oh, ta bisa. P'esei mi ta pone I mi mes. despues el a kasa kuné. Ba, p'esei mi. Den kua temporada esei? Wak, p'esei Tempo wak. ku era avp. Wak. Ey, Ta yama, haba, ta yama nan teleconferencia. Tanchi, ku Kiko, ku Era, tere ki, Papa. Kòm ku ta lanta para den partido, pone un lista, si mep bin den gobièrnu bèk, mama, papa, Tanchi. Tanchi. E ta pasa un kuantu plaka nan a haya, despues el a bai sinta ku nan. Bo komprendé? Anto e ora mi ta bisa bo, tin biaha ta difísil bo komprendé politica. Anto Pascal semper ta splica, no busca logica Den politica. den politica. Pasobra bo ta bo ta bo bai gamble cu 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 nan bo ta perde bo cosecha completo. Anto mane mi ta scucha Otmar por ehempel ta papia riba e e e e tur e placa cu Evelyn a strika tempo den den su gobierno by the way hunto cune. Anto e e ta papia riba esey. Anto e kone Mane futura, Otmar ta den gobierno. Ta den gobierno. Futura ku tur e kone a sali. Bo komprende? Bo ta bisa esei, bo tambe ta den Eigenlijk, oposishon. Otmar, bo ta padrastro di Futura. Si Anto- Evelyn ta e mama, abo ta e padrastro. Awo, awo, em, akinan. Segun mi Otmar no den gobierno no. No, no, kinan ta Ursel. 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 Ursel ta vice premier. Anto Aruba scucha bon, scucha bon, pasobra awo ki ora bo ta Bevelin y tur e esnan cu kisas pa falta di educacion ta bay ciegamente tras di e mensahenan cu mep ta hibando, anto e ora mi ta mustra bo, pasobra ami papia cu comerciantenan grandi cu ta e paga dor belasting. E hendenan cu ta paga placa pa esunnan cu ta bin goberná tres aña, kuater aña por malgastá boso plaka. Anto, i e pueblo tambe ku ta paga belasting. I hopi belasting hende ta paga. Pasobra nan a bin ku tur tipo di belasting di mep. Nan a hon mata e pueblo, ora ku mep ta goberná ta belasting medida so ta bin. BBO, aan de grens, nan a oumentá e BBO normal di ku shete por te na 7%, subi aksensen. Bo sa kuantu mi ta. Bo sa ku e plaka ku mi ta kumpra un karton di sigaria no, na Aruba mi ta kumpra tres karton pa e mesun sigaria na aeropuerto di Colombia. Ja. Ah, bo ta kere esei normal? Pero e e accijns ei, Hopi haltu. accijns ei ta hopi haltu, pero e ta bai den kaha di gobierno. Claro. Sí. Te ta bai. Anto, mene E mai gasolin, entendí. e e e pompnan nan ganashi ta asina chikito. Tur kos ta bai na accijns, awor BBO, tur kos. Ke men Bo bo no tin ganashi Pero loke ariba. mi a comprende tambe ta e placa ei cu aduana ta cobra na frontera, e placa ta bay pa finanzas, pero esey ta e placa cu bo por usa pa loke sea, mi a comprende. Bo ta comprende? Ke men di e no ta destina manera wegenbelasting solamente pa caretera y caminda etcetera etcetera. Awel awoki Aruba scucha boso mes tur hende. No bai bisa Otmar scucha pasobra e orea ta basta grandi. No, e ta scucha, e ta scucha. No, esey bueno, e mester su volume mucho pa scucha, pasobra No, e di orea leu, ta di capta leu ta hopi leu. scucha caba. Oti, listen, scucha kico e e Bo señora cu amiga, bo, cu bo bo no amiguis. ta menciona su nomber, den nada bo ta menciona su nomber. Su amiga ta. Ta papia ta posicion. No! Ta Otmar ta sinta Bo ei. ta un contrincante politico di tur. Sí, si no era Sunchi, Evelyn Diana forma gobierno. Eh, anto e ora asina nan abraza otro, no? Ma como de esaki tabata na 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 Ayo, ta esaki ta? Ha? Ta cora na Ayo. Ya te dikla bisa cu Dangui bira su primo. A bira su primo. Pero Aruba scucha bon con Evelyn a papia na momento cu el a caba di entrega y acepta Rijkswet den cierto forma di con el a bisa tambe e ta hacié pasobra e no kier pa su nietonan su kico pasa pa paga debe grandi etcetera etcetera. Y na caminda el a hinca tambe el a bisa cu e protocol aki a cuminsa cu avp y el a siguié anto awor ki ta papia otro idioma p'esey bo no por confia Evelyn den nada ruman pero e pueblo su plaka di belasting mester worde bon supervisa bo comprende? A teki pa bo. Cu ta pa prome biaha den historia di nos pais cu Aruba ta haya un deal, si bo por yama asina, asina positivo for di Hulanda. Mi ta corda mi ta ta den oposicion desde cu e protocolnan di 2013 y 2015 worde firma p'e gobierno di avp e tempo ey. Y di e tempo ey nan a purba pa nos haya interes abou riba nos debenan existente. Nan a redobla e debe y ainda nos no a haya interes abou. Nos a traha cu hopi dedicacion, cu hopi responsabilidad y nos a demostra cu nos por maneha finanzas publico y mi ta contento cu esey a wordo tuma tambe na consideracion na Hulanda y awor aki nos ta weta cu esaki ta e resultado di un maneho financiero responsabel cu esaki, den mi palabranan, mi ta considera un game changer pa finanzas publico di Aruba cu a lo largo, dentro di poco aña, Ya caba nos nivel di interes ta bay mas abou ke tabata ta prome cu Covid. Y si tin algo cu lo mi kier laga atras pa nos futuro generacionnan ta un Aruba cu menos debe, semper lo tin debe, pero menos debe, pero especialmente cu gastonan di interes hopi mas abou. No ta tur hende ta contento cu esaki. Si bo puntra mi, mi no ta feliz cu esaki. Mi tambe lo a prefera un acuerdo cu Hulanda sin un Rijkswet. Pero mi ta satisfecho. Mi ta hopi satisfecho y principalmente mi ta kere papia pa coleganan, nos consenshi ta na paz cu nos a busca e miho deal posibel pa e comunidad di Aruba. Mi a, mi por imagina mi cu tin hende ta bisa, bo sa, e ta doló pa entrega un Rijkswet, bai di acuerdo cu un Rijkswet sin cu ta necesario, pasobra ya caba nos tin e leynan. Ta berdad, y mi ta comparti esey. Pero e realidad tambe ta cu Hulanda lo no a duna nos ni un cent menos na interes si nos no a aproba un of otro forma di Rijkswet. Enton p'esey nos a bai traha riba e Rijkswet hibride, manera mi a informa Parlamento. Tambe tin hende lo bisa ku Ainda Aruba ta wòrdu tratá diferente ku Kòrsou ku Sint Maarten, ku por ehèmpel a haya kwijtschelding. Kwijtschelding nos a purba di trese riba mesa na mas di un okashon, pero realidat ta ku Hulanda awo no ke papia di kwijtschelding. Ta keda riba mesa i den futuro nos ta mira e momento prudente pa nos bolbe trese, pero awor e no por ta parti di e deal aki pasobra ku Hulanda simpelmente no tabata kier. Awo A buen entendedor pocas palabras ruman. Kiko a cambia awe Evelyn? Bisa mi. Kiko a cambia di bo hibride pa loke ta awe? Ami ta haña por Geoffrey Wever mester mester splica esaki miho tambe. Pone e Minister Wever pone e deal hibride di Hoffer y pone e deal cu tin riba mesa awe. Anto laga pueblo mira si e ta miho deal of e ta mal deal of e ta miho of e ta pio. Pero laga nos mira no pasobra Evelyn wak kon a defendé. Esaki ta e mihó deal ku nos por a sera. Asta el a kontestá e hendenan ku si e hendenan mester bisa kiko, ku si e hende mester bisa dikon, Hulanda lo no a fia nos sèn. Tur esei el a splika. Pa awe e sali i e sindikatonan tapa, mep, siega, ta parse bo por konfia tur sindikato pasobra sindikatonan ta politikamente motivá. Sin draagvlak! Sin draagvlak. Ta parse sindikalismo ta kabando na Aruba pasobra ta depende kua gobièrnu ta na mando sindikatonan ta haña boka. Anto e riba bo ta bira payaso pasobra e miembronan ta walk away. Anyway, esei ta un otro topiko na e momentonan aki pero Mira kon un politico, y e ta un critica cu ta bay pa tur, pasobra mientras cu Evelyn a pushe den su gobierno, nos tin cu bisa tambe cu Mike Eman y avp a critica Hoffa cu e ta malo. Ta eynan Aruba ta awe. Anto ke paso? E arte di dobla. Awor Evelyn a bai den oposicion, awor diripiente Hoffa a bira malo, e ta contra, avp a bai den gobernacion cu futuro, awor Hoffa a bira hopi bon y e ta bon. Anto Speed cu Patrick cu Godfried a keda e tres chambonnan atras, e pueblo. Pasobra antes nos ta contra, awor nos ta for. Antes nos ta for, awor nos ta contra. Awor a nos pueblo cu ken nos tin cu sigui? E plaka ku Ken tin bosnan ta rason? manehá, mi ta ripití, e plaka ei ku bosnan ta bin sa di fly by night, kuater aña, ta fly by night, ku bosnan ta bin manehá plaka di e pueblo aki, ta plaka di belasting di e pueblo. Ke men, e pueblo Ta ku keda ta semper. ta keda i e pueblo por disidí ku mi Pasobra kèr ora mi plaka ku mi ta pone ku bosnan ta usa o malgastá. Ku sodó di mi frenta. Mester wòrdu supervisá. Pasobra awor di Godfrey ta puntra mi, Unda Ursel ta? Ursula, si. Pa magina bo kon relativo politica ta. Ursula drenta, bai den politica, bira lider, bira minister y despues el a disparce. Ahora ta den sector priva, den mundo hotelero, cu ta su bon su bon derecho, pero bo wak kico ta politica? Un rato bo t'ey, pero e pueblo t'ey semper. Hallo, e pueblo t'ey semper. E pueblo no ta bay niun caminda. E politico no ta drenta sali, e politico ta bin, nan ta bay, nan ta traha un tempo, pol pueblo ta core cu nan, a pueblo ta ta vota pa nan, pero nos t'ey semper y ta nos placa ta paga impuesto. E placa cu bo stan ta malgasta, regala Futura diescuater miyon florin pa nada. Y e gobierno ta na suño. Y e gobierno aki tin un un aña y shete luna, un aña y mei, ainda mi tende nada di Futura. Nan di cu den loto ta tin mafiamento di placa, cu ta tin mafiamento di kiko, cu ta torno, cu bolbe, cu kiko. Nada un pasa. Nada un pasa. Tur e promesanan cu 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 nan a haci, cu ora nan bin nan ta bay tras di e treshen miyon cu Evelyn cu cu su tata a a a A kwijtscheld a kwijtscheld di- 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 Citgo. Te awe avp sinta futuro, bo puntra nan, nada. Yen ko papiamento. Nan keli papia riba dje mas. Nan no haci nada. Y esaki ta un ko cu tin bia mi ta puntra kico ta e prioridadnan. Gobierno ta tambaleá den e dianan aki. Problema ku Mike de Meza, problema ku Gerlin, problema ku Geoffrey, Mike ta rabiá, ken ta rabiá ku Mike den avp? Pero prioridad awe ta ban organisá Carubbian Festival djaweps awor. Fiesta na San Nicolas. Nan debe tur hende ku ban bek kaya. Nan debe tur hende ku Carubbian. Un tin plaka. Nan ta bai organisa evento sin budget, gasta bai off. Anto ora e pasa, nan ta bai na Ronella, bisa Ronella, ey, abo pag'é. Un kos a pasa kaba, Ronella bisa, no, no, keda no. Nos ta paga pasado, nos ta paga futuro. Te awe nan paga niun hende. Pero e siman ki trobe, ban organisa fiesta. Ya, aki dos dia. Kon, ki, kiko ta e prioridat di gobierno? Anto esei ta loke e komunidat ke mira. Anto ta p'esei pa e tipo di fiestanan aki malgastamento di sèn, bo ta haña ku bo ta haña hòfa, bo ta haña ku mester bin kontrol i bo ta haña ku e pueblo ta bisa si, kontrolá mi sèn pa mi. Paso ta hopi duro nos ta traha pa nos por yega na e fon, pa nos por yega na un salario, nos por yega na plaka, nos paga nos debenan i un di e debenan ta belasting. Anto bo ke esun ku ta maneh'é, ta maneh'é na drechi i no ta malgast'é. Pasobra si ta pa malgastá nos mes ta malgast'é. Pero nos si nos si tin ku kumpli pasobra owei bo faya, di biaha ta bin bo tras. Pero ora nan tin ku gast'é, e ta somentá. Shona un rato asina aki. PKF ta korda bo, PKF ta korda bo ku si abo tin problema ku belasting shownan hink'é den man di PKF pasobra nan ta kla pa yuda bo i manehá bo asuntunan manera mester ta, bo asuntunan fiskal. Hink'é den man di PKF, dos ochenta sero nuebe nobenta. Tuma kontakto ku nos. Abo tin ku konsentrá riba bo negoshi. Ok? Anto esei ta nifiká ku PKF ta handle bo asuntunan fiskal pa bo. Tambe, si bo tin mester di speserijnan, sousnan for di Surnam, awel, pasa na Lifeng. Lifeng tin tur kos pa bo. E refreskonan Fernandes tambe di Surnam, nan tine pa bo. Containernan di bifi Hulanda, ku wasa crackers, seaweed snacks, krupuk i hopi kos mas ku tin. Nan tin e e top sirupnan, likeur, Tambe na Lifeng. Pasa bishita nan, nan ta habrí tur dia, hasta djadumingu nan ta habrí. Vrolijk Enterprises, Airco di auto ta dañá? Bai Vrolijk Enterprises, tuma kontakto ku nan awe, 741 28 31. Anto no kore den kalor pasobra bo ta ya mal beis. P'esei drecha bo airco di auto. Einan no ta santana di auto. Bo ta hiba bo auto mainta, atardi bo ta haya bo auto zuiver zuiver, manera mester ta. Em, tambe Aruba corda cu e polo shirtnan pa scol ta bay na dies florin aya na La Moderna y tur camisa manga cortico, Fariani ta bay cu 50% di descuento y tambe mi kier acorda bo cu e ketsnan bo ta cumpra un par E di dos par ta bai ku 50% na La Moderna, Pacus di Pueblo. I Botica Dakota ta bende bo Oxi Plus. Oxi Plus, rèk bo bida, biba salud ku Oxi Plus. I bo tin chèns di gana weekend stay tambe. E ta bon pa preshon, kontrolá bo suku, etc. Etc. Asina ta, no lubida. Aru Parke ta invitá e komunidat di Aruba pa bin shòp den playa. Paga na un parkeermeter, anto Bo por para den tur parkeervak. Hinka bo number di auto, bo a paga pa dos ora, bo por para binti minuut kinan, bo a bai den Schelpstraat, bo a para bo auto, bo a bai den John G. Emanstraat, bo a para bo auto. Tamen tur esei ta posibel ku loke ta e servisio di Aruparking ku ta hasi bo bida mas, mas, mas fásil. Aruba! Seka nos, mi tin un piloto seka mi awe, un piloto, pero un piloto di auto. Autonan di velocidad halto. Pasobra ami a mira e guy aki binti aña, binti aña ta hopi? Mas? No ban bisa cuanto aña. Mas No sa cuanto aña. E guy aki ta un dje top drivernan na Merca coriendo auto y mi tabata testigo, mi a haci cobertura di dje pa mi bisa bo con bieu mi ta den e trabou aki caba. Pero e ta yonke ta bay, ta bay yon cu mi. Pero ta Ian Harms a seca nos awe, pero di papia riba un otro cos cu tin ta tumando lugar na Aruba. Y aki ta trata. di actividad cu ta bay tin na Bushiri Karting Speedway, Caribbean Karting Nationals Point Series. E ta bay tuma lugar djasabra y djadomingo. Anto race number cuater y cinco y ta cu grandi ta bay tin double header night race. Ian cu a bay? Bon, unda cu bo? Ki bo ta haci? Bo laga, bo laga, bo laga e sport di motor afo. Ma purba, pero ta keda trek mi bek aden. Mi sa kon, ni mas ki kuantu mi hasi, ta ta haña mi bek den dje. I bo eksperiencia awor aki bo ta yudando tambe pa sigui mantené bibo aki na Aruba? Sí, e ta e ta un kos ku manera bo ta manera bo ta bisa semper ta ta den mi. Awor nos ta buskando ègt pa lanta e deporte bek ku e muchanan chikitu. Nos ta hasiendo hopi coaching, nos tin full un academy ku nos ta yudando muchanan di kuatro aña bai ariba. Dus e ta e ta e ta creciendo hopi. Esei ta loke ami ta dunando den di di loke mi experiencia ta tempo ami ta ta kore. Kiko ta bai tin djasabe djadomingo na Bushiri Karting? Konta nos un tiki si ta un ko lokal so, kiko mas tin? Ta bai ta internacional bo por bisa pasobra nos ta bai tin koredornan ta bini di Kòrsou tambe. Kompetensia grandi. Pasobra awor ta bai tin varios, mi ke sa por lo menos un sinku seis koredornan ta bini di Kòrsou. Um, nan nan haña sa ku ami tambe ta bay kore, anto nan a bisa ku nan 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 ke bin mustra ku nan tambe tin speed. Um, dus, pero e ta e ta grandi, pasobra tin hopi aña sin kore anochi tambe. Dus e ambiente tambe ta bay ta hopi dushi pa kualke koredor. Un ambiente fresco tambe. Ambiente fresco, um, dus ta bay ta un bon chance pa e comunidad haña un chance pa wak e careda na, na temporada di anochi ku ta mas trankilo ku calor di dia. Kua careda bay ta anochi? Um, nos ta bay tin eigenlijk tur e caredanan di bambinonan, di muchanan di 4 te 8 aña. Nos ta bay tin mini ku ta muchanan di 8 pa 12. Anto nos ta bay tin e grandinan ku ta 14 bay ariba. Um, esei ta bay ta e categoria di mas grandi pa e weekend. Esei nan ta bay kore den den area di Shetor pa Neuborne. Esei ta un bon ora pa tene nan pa bo wak e karedanan. Pero e kategoria ta bay ta grandi. No tin hopi tempo sin wak asina hopi auto registrá pa Hopi kareda. tres? Si, nos ta bay tin por lo menos den e kategoria ku ami mes ta bay kore un binti koredónan ta bay kore. Dus nos e ta asina hopi ku nos tin bay split e kategorianan ku nan ta fit riba e pista. Dus e ta bay ta hopi zuiver pa wak. Hopi bon. Tamen esei ta un ambiente ku ta kuminsá di ki ora pa ki ora yen? Dus nos ta kuminsá ku training i i heatnan ya kaba di kuater or di atardi. Anto e karedanan mes ta bai kuminsá shete or shete or di anochi. Djabièrnè mes awor ta bai tin qualifying. Anto e nana ta bai por kuminsá wak speed kaba di shete or di anochi kaba djabièrnè. Anto e ora nos ta sigui bai ku e e heatnan djasabra. Tambe shete or di anochi ku entre shete or ku nuebe or e nana ta kaminda e kandela ta kaminda ku tur e karedanan ta bai ègt bai. Tambe ta bai tin un dje e top velosidatnan tambe ku tur e e profnan ku ta bai kore. Si, nan ta bo e ta impresionante pasobra nan ta bai ta basta mane nan por yega kasi shen kilometer pa ora i ta un par di milimeter for di for di flur nan ta dus e Tin ta. kaminda pa publiko por wak su kareda nechi? Si, nan tin tremendo bar, restaurant full i nan ku nan por sinta tambe na na e restaurant. Ku Nan ta komi wak ku full e bebe i wak kareda, kareda. wak kareda trankilo, muzik, ambiente, bo ta hopi nice. Shor e weekend aki ya bo sa. Si bo yu no ta kore, bo por hiba bo yu bai mira. I abo tambe bo bai kuné. E koki ta hopi adrenalina, ami ta mak mei hopi e sport aki, i i i entre otro internashonal, pasobra nos ta cover e nos koredónan ku ta bai afó tambe. I p'esei mi ta bisa bo, e ta un dushi ku bo a mira, e e no kere ku e outonan ke ta kore poko poko, e ta kore hopi duru, i bo mester konsentrá. I un kos ku mi no ta lubidá nunka mas, i ta foi bon pa siñ'é, Ku, no, serio, tempu bo ta kore na Merka, ta fue bon así, eh, ku nunka deskonsentrá. Pasobra tin biaha bo ta e hendenan pará na banda, bai, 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 bai. E driver no ta wak esei, brother. E driver ta focus ariba su dilanti, su dilanti so. Pasobra una bes bo kita asina aki, ya bo a pèrdè, bo a deskonsentrá. Bo focus mester keda semper Ariba e caminda, stret bo dilanti pa bo no faya ningun caminda, bro. E no ta, e no ta, e no ta parce, pero asina ta, no? Sí, no, bo no tin, bo no tin ruimte pa faya. Bo faya, bo baha pista, Bo baha pista. Bueno, mi ta desea boso tur clase di éxito. Ke mencionan pa e weekend aki un biaha mas, di ki ora abo ta, e foi tardi caba bo cusa yega, wak careda di e muchanan, y asina categoria ta keda subi, y te cu anochi lat e tin e careda, e top caredanan tambe. Pero muchanan tur ta bon bini. Aya na Bushiri Karting kaminda nan ke keda rebibá e deporte aki ku ta un deporte masha dushi mes i ku muchanan ta gusta masha hopi mes tambe. Ke men dia bintidos i bintitres djasabra i djadumingo ta warda bo na Bushiri Karting pa bo bin disfrutá di e karedanan ku ta bai tin ariba pista na karting. Ian, hopi danki, invita e comunidad si bo ke, pa nan pasa. Gran chikito. Mi ta spera tur hende bin wak, anto yora nan por presenta y wak con e sport ta creciendo y si nan tin interes pa nan yunan tambe cumsa core, nos por duna nan tur e informacion tambe den fin di siman. Anto si nos tin suerte, Speed tambe ta bini, nos tin keda un go-kart, anto wak No, mi ta fit man, un tempo, awor mi ta fit man. Tempo ya mi ta fit, awor mi ta fit. Ta pone bo fit, nos tin cabo den. Bo ta pusha mi di un, ok, no problema. Danki Ian, exito brother. Danki. Bon. Dja bon. Esei ta Ian Harms papiando riba e competencia cu ta bay tin na na Bushiri. Ok, y nos ta bay tin djis aki un otro entrevista. Tin algun informacion mas cu bo tin cu. Claro, yen yen. Wel, lo haci bo ser hala, su lista largo aki, ruman. Sin noticia pa entera siman. Gati, ranca. Prome na laga bo foki. Ora rato pa nos bai papia ku Godfried pa nan debe prepara bo rato kinan prome. Pero awe mainta manera mi a bisa tuma lugar un conferencia di prensa di comerciantenan Uní Aruba cu tin nan comerciantenan na pecho, comerciante a varios mas hopi comerciante a uni na e organisacion nobo aki. Bo tempo ya hopi comerciante ta ta bai na ATIA of hopi bia Camara di Comercio ta papia aunke Camara di Comercio no ta un organisacion comercial pasobra e ta un lugar caminda bo tin cu inscribi como como comercio no cu nan ta representa bo bos ni nan ta scucha opinion di nan miembronan pero ATIA y nan San Nicolas San Nicolas Business pero a bira cu a bira hopi popular y ta kere hopi biaha pa e forma con e dirigentenan tambe ta dirigi nan mes y ta atende e puntonan cu ta preta. Awe na papia riba DOA. Korekto, esei ta señor Frans Ponson. El a papia na pa su mes, pero tambe pa tur esnan ku e organisashon aki kua e Komersiantenan Uní Aruba ta representá. I ta esnan manera bosnan a bisa algun rato pasá ku ta paga. Anto nan ke mira kambio, nan ta deseá kambio. No por ta asina ku dado momento komersiantenan en spei wardando riba un permiso tin mas ku un aña ta wardando ku invershonnan, ku plakanan pa invertí. Anto e ambtenarnan atrobe ambtenarnan ku ta disidí i laga di disidí na un DOW ku mester duna un permito pa konstruí otronan tambe na otro dependensia na gobernashon no ta kumpli ku e petishon aki i ta petishonnan ku nan ta paga p'e. Ta p'esei dado momento señor Frans Monson Awe tabata disidido durante di e conferencia di prensa aki y mester bisa el a bin cu puntonan padilanti caminda e duna di conoce cu permisonan no ta ser duna na comerciantenan ora y nan aki ta perdiendo nan placa y e cos aki ta sucede a repetida veces y ta pesey el a vocifera esaki awinda. E no ta tin bon palabra pa te hoy. No por ta posibel ku komersiante ni ta haña yamada di nos miembronan ku despues di un aña i mei, mas ku un aña, nan no por haña niun kontesta. Splika mi kon nos ta bai rònt pais. I e koki ta algu struktural ku nos ta hasiendo. Ke nos mester por duna hende kontesta. Mi ta kere nos nos mester tin algo un claridad riba e koki kiko ta bay pasa no no gewoon sali bisa esey ta bay pasa si no miho bo sali bisa den di ke proximo luna nan aki of e aña aki no entrega bo vergunning pasobra bo no ta bay haña el tog pero no por ta asina ku tur gobierno sa di e koki anto nos no por tin contesta mi ta sigur e video aki mi ta sigur nos por haña mas ku shen comment di tur comerciante di pueblo ku a entrega y no ta ni haña contesta mi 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 lo tin gana di sa. Si mi dje puntra gobierno of ministernan cuanto vergunning worde duna aña aki, bon wak cuanto vergunning a ricibi y cuanto worde duna. Mi ke men nos tin cu traha un plan. Anto ora bo bisa pueblo algo concreto esey nos por confia, pero mi ta kere nos no por confia nada mas di e storianan hon bunita. Si nos ta bisa mensen boso tin bay busca awor cu tin un problema cu bo mester hendenan certifica pa wak mapa, Mi ta sigur ku nos tin tur e problemanan ei, pero yo no tin buska nan. Sea bo ta buska rubiano afó, bo ta buska hende, loke mester hasi, mester hasi. Den sektor privá, si tin un problema nos tin ku handle. Ke men, e e e kon nos ta bai handle e koki, mi ta kere i bira tempu pa media nos buta hopi preshon riba e ministernan aki, pasobra no ta un ko djawe, e no ta un ko di aña pasá, dos aña pasá, pero nos no por laga tampoko nos sigui bai. Mi ta wak yen hende ta yuda entrepreneurship, Great! Pero yora e mucha nei ku ta bai na un minister ku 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 ke haña dos boto ta bisa, si, bai yuda bo ku un vergunning. Nan ta invertí plaka, nan ta hinga nan medio den debe, e vergunning nunka ta sali. Ba kibra e gainan aki promé ku e kon aki, promé ku e por kuminsá su negoshi. Mi ta kere, wèl, esei mester stòp. Ban ban bèk yor'ei riba asfalt. Mensen, nos ta bende Aruba sinku estrea. Ora e turista yega su hotel. E car rental practicamente por cuminsa busca un shocks nobo pa su auto. E ta na werk. Esey ta nos caya principal di Sasaki. Anto bo sa e koki ta hon tristo anto mi ta kere nos tin cu stop di haci boto corta cinta sin haci nada. Mi ta kere a punto cu nos tin cu haci algo por menos corta cinta. Pasobra mi ta kere. Gobierno tin wel y sali publicamente bay pafo y bisa tur e Arubianonan, boso tur cu no tin asfalt, pasobra mi ta kere 30% di cas na Aruba no tin asfalt, bisa nan mensen, boso tur ta bay muri prome cu boso haña asfalt. So boso no ta bay haña asfalt. Pasobra si riba caminda principal di hotel cu ta nos nos un con nos no por buta un asfalt, anto ami ta comprende mas. Anto e next pregunta ta, tin 80 mil auto na Aruba cu ta paga wegenbelasting. Mi ke men 80 mil mal e wegenbelasting nos tur sa cuanto miyon esey ta. Sigur entre djes cu 20 miyon. Ki asfalt nos a buta den ultimo djes 20 aña aki? Anto ta tristo yori cu un green corridor si por worde manteni pasobra e ta hinca den sector priva. Con sector pri Watty Vos, con Yorey Watty Vos cu tur e cayanan aki nobo den sector priva si por mantene, anto nos no por tin un departamento di gobierno cu no por a ni basha un asfalt ainda ni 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 djes meter. Voorbeeld simpel, rooi afo. Masha pabien, de oe ta bay bisa e koki ta peligroso, nos ta cerrele. Dos aña cerra, nos no por dreche, pero nos ta lubida un ko. Y esey mi ta bay bisa oe, e me un cay mey veld di un school di mucha den esquina ey. Awor ki nos tur tin cu coge e splitsing ey. Tur no ta pasa un luna cu no tin accident dilanti school di mucha ey. Tur luna. Ban polis, ban busca cuanto ta. Anto yora ey. Nos ta wara un di dianan aki, un di muchanan aki wòrdu matá, anto yori nos ke hasi algu. Dos aña será. Awor, e puntonan aki ku boso ta bini kuné awe serka nos di prensa aki ku nos sigur lo partisipá na e komunidat aki, bosnan a manifestá e preokupashon aki serka gobernantenan? Nos miembronan a manda e konan aki te kansa mi ta kere. P'esei nos ta aki wei. Karta a bai. Pa e preokupashon di skol di mucha aki puntra pa pa bouwvergunning mi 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 tin hala di miembro ka yama nos mi mi mes tambe tin bo no ta haña kontesta e e e ta absurdo ku un komersiante ta manda un kos den bo no tin un kontesta nos tin ku trese un klaridat unda ta bisa no awe pasobra e ta un kaos pero nos mester traha un plan si pa futuro pa nos por bisa. Wèl, bo sa kiko mensen, otro aña febuario nos ta bay saka un plan y e plan ta bay bisa den seis luna bo mester haña kontesta. Algu mester tin, pasobra si no nos ta gewoon sigui traha manera nos ta sigui traha. Y mi y mi ta sigur ariba e video aki pueblo tur hende por menshoná pasobra no ta un problema di komersiante uní, e ta un problema di pueblo di tur hende. Bo no ta haña kontesta. Corta sinta sin haci nada. Tur loke el a bisa mi ta comparti 100%. Segun mi fe ora Otmar Oduber a bai for di minister di infrastructura e ku a pega. Marisol a bin un rato, gobierno a kai, a bin investigacion na dip y ora cuminsa investiga na dip, dip a dicidi di paralisa, no ta haci nada, no ta saca tereno. Nan a bai den coma te awe. Coma te awe, dewe meunco. Anteori a cambia gobierno, avp Futuro a primiti sheli tera, no a Mike de Meza no a pasa screening, a keda sin minister, dado momento a nombra señor Rene Herdé, Baba Herdé pa e pinch hit pa Mike de Meza, nada no ta sosode. Ora bo puntra Mike, Baba Herdé, ta bisa bo, si, no, nos ta pega ku DOW, nos ta pega ku ku dip. Hermano, e pueblo no a vota pa DOW ni pa dip, nan a vota pa boso. Bo den bo kaso, bo no tabata un politico, pero bo a asumi un cargo politico. A of bo ta hacié, of si bo no por, bo ta cansá, bo no por, anto e ruman bo tin cu bay descansá bo curpa, hala un banda. Laga un cu si por hacié. Pero un por ta asina cu e pais ki ta paralisá. Ayer mi a papia cu un minister, e ta bisa mi, tur proyecto cu mi tin ta pega na ministerraad. Wow. Pasobra ora yega na bouwvergunning cu kico cu DOW, el a pega. Bo bisa cu Aruba ta. Inversionistanan miyonario cu ke inverti ki nan placa. Local no? Local. Rubiano, Rubiano. Rubiano. Nos no chafo cu ta bin. No, no, eso no chafo, si ta keda cla. Esey nan ta keda cla lihe. Un venezolano ta yega Aruba, un chines, vap vap. Dicon? E Rubiano no. Imagina bo, e ta zona E Rubiano no. Pero cos ki ta congestiona economia si di pais aki no. Nuel no ta mira esaki. Anto, akinan ta hendenan ku ke invertí, kaminda otronan no ta invertí. Ke men tur e lugá bieunan ku den playa kinan ke drecha, lanti lugá, tur e hende. Anto, e sistema ta pegá na DOW, pegá na unda, pegá. Anto ta keda wara. Na un momento bo ta bisa, ta bal la pena sigui wara? Pasobra mi tin mi sèn, mi ke mi ke sigui invertí. Ta bal la pena? E ta crea frustracion tambe. Esey ta. E ta crea frustracion. Esey ta. E ta crea frustracion. E ta crea frustracion. Pero mi ta kere cu e mandatarionan aki mester lanta fe soño sino mester wake up pasobra. Aki dos aña di eleccion boso sigui warda. Einan mi kier a yega. Boso sigui Einan mi warda. kier a yega. Bati na porta e ora ey bay busca voto. Anto e ora ey si bo haña nul op de request. Bo sa ta di con el a bini. Pero Frans Monson di CUA a continua bisando si cu riba nos preguntanan insistente cu e ta nota tambe cu tin un cultura di miedo bou di e miembronan. Mi no ta bisa ku si nos no ke duna vergunning pa negoshi permiso sali bisa esei. Pero e kultura di miedu, e kultura di miedu ku hende tini tambe ta un ròl ku boso miembronan tini? Òf mester kibra e kultura ei? E mester kibr'é, pero e ta ei, te awe. Ami ta yama 50% di mi miembro ban traha un karta nan firma, nan ta bisa ami ta bota mi firma riba, mi ta back bo up pero mi ta firma. Hendenan di miedu di gobernantenan. Ta tristo di bisa pero ta asina. Awoke p'esei ami ta aki dilanti pa papia namens tur mi miembronan. E realidat ta ku nos por hasi muchu. Ta gobiernonan, e pueblo aki mester eindelijk praktikamente lanta. Wak, ta bai yega un punto unda ku bo ke haña atenshon, tur hende ku tin outo riba kaya mester manda e resibo di e shocks dañá, piesa dañá, bo e outo pa DOW. Full Aruba lanta, anto nos kuminsá keha riba e wegenbelasting ku nos ta paga pena den. Pero si e no ta wòrdu usa, full Aruba mester kuminsá manda tur kos ku a daña di mi outo, manda kobra DOW. Anto yo reporta wak ta pasa. Pero si e pueblo mester lanta, anto nos tin ku hasi un kampaña, anto yo reporta suddenly algo por pasa. So ku awe, despues di dies aña ku ami sa nos por benta un meter di asfalt? No, yori yori aña mi. Si esei no ta tristu yori mi sa mas. La, ami por bisa boso un kos di surplus ki. Pueblo mester kòrda un kos. Ora e gobièrnu bisa ku tin un surplus, no ta gobièrnu a traha bon i gana e plaka. Gobièrnu a kita e plaka di e pueblo. Ke men, nos a kita e plaka di e pueblo pa tin surplus awe. Esei ta e realidat. Pasobra ora gobièrnu lanta e BBO pa mi na djes mañan, ami, kiko mi ta hasi? Mi ta kobra e pueblo. Ta e plaka di e pueblo tin surplus. Gobierno bisa di surplus ta ora gobierno di surplusnan grandi esaki mey ku pueblo paga mas belasting pir pasobra e pueblo ta duna e komersiante ta dun'e pero e komersiante kita di e pueblo ken surplus ta pasobra nos kita di e pueblo pero nos ta wak e bek yu kaminda kimen e ta hopi difisil hopi hopi difisil pa haña miembronan sali por ta sinta bani mi klaro bo tin un par no. Pero p'esei nan ta den un nan nan no e ta hopi poko pero p'esei nan tin komersiante ni unda ku nan ta paga pa ta miembro pa nos vosiferá nan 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 preokupashon ku nos hasi awe pasobra ta e miembronan ta yama ta Frans miembronan ta yama bisa Frans mi no por ni haña un kontesta di DOW nos tin un aña ta wara ni un kontesta nos ta haña di DOW kon mi ta hasi ke bo vergunning anto yori nos a sali bin dilanti ke nos tin ku trese preokupashon aki dilanti pasobra no ta tur hende Por ta e persona ki ta bende gobierno un koe tin miedo nan ta sta pa bo sa ke men e e e ta tristo mi no por a kere koe pero hendenan tin miedo si ta tristo di gobierno toch no ta tristo di Frans Bosson ta tristo loke bo ta bisa ku ami ta trese preocupacionnan aki trese preocupacion di nos miembronan pueblo sa y pueblo ta keda keto y laga gobiernonan no tuma accion pasobra ken tin ku derecho di away Frans Bosson tin ku derecho? Laga nan buta un minister ku ku bala anto bo ta wak pero yo pueblo tampoko no ta gusta pasobra bo hasi ami maña minister president bijvoorbeeld pa seis luna pa tuma accion hende nan ta bay odia mi so mi ta bay cambia tur con pero pa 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 miho pa e pais awoki. Ora bo tuma sierto desishon, un grupo ta bai rabia, pero e des wòrdu e des. Ami por tene tur hende kontentu, pero ami tin un vishon pa bo negoshi komo ta bai krese bai. Un dos no ta gusta e kambio ku bo a hasi, pero bo tin un vishon. Pero si bo ta wak bon pa bo pais òf pa bo negoshi, esei bo tin ku hasi. Pero ku ami ta trese preokupashon aki dilanti pa tur hende wak, anto no tin kambio, anto e persona mester bisa, Por ta nos gobernantenan ta manera full full malo bezig, pero senta ami, ami ta trece dilanti, nan mester tuma accion. Awor boso tin un bista cuanto di boso miembro, cuanto porcentahe of cuanto. Hopi, hopi porcentahe mi no tin pero hopi, pasobra wak or or ora bo cuminsa haña hopi yamada pa cuminsa di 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 binti yamada, si tin binti hende. Pa kuminsá mas ku sinkuenta no no ta yama, so nan tin miedu. Pero ora mi kuminsá haña hopi yamada, bo sa ku ta hopi problema tin. Ta hopi, hopi keho. I mi ta wak e tambe tur kaminda. Tin hopi keho. I nos tin ku buska un manera struktural pa fix e koki. Asina mes, kultura di miedu, anto e surplus ei ta e pueblo mes a paga p'e i bo ta tuma nota ku señor Frans Monsoki ta bastante boos por bisa pasobra kosnan no ta kana I ra ra ra, kon ta posibel kaminda laga nos bisa nos tur ta biba di ekonomia di un pais, anto ekonomia ta wòrdu pone den un tinashi, anto ta lubidá riba dje. La base menshon di e surplus ei ta un punto ku el a bini dilanti. Hopi bia nos papia di surplus aki nan. Surplus ta sali, surplus ta sali for plaka di pueblo, ruman. Fo'i komersio, fo'i fo'i tur tur hende. Ta p'esei surplus ta e fásil. Wak, no tin nada mas fásil ku bin ku medida, anto yena kaha di. Kaha gobierno. Un ta un ta Trump ta pag'é, un ta Diosdado Cabello ta pag'é. Ta e pueblo aki ta pag'é belasting. Akinan bo ta biba, ta akinan bo ta pag'é. I leu leu Un ta Pek Pisas ta pag'é. I leu leu ora nos fia di Hulanda nos no ke bisa Hulanda poko. P'esei nan a traha un kopa Hulanda pa pa e politico. Miyones bo ta fia di Hulanda. Pero Hulanda no por sa unda ba gasta e placa. Enton, hacer un portret nechi cu ta coriendo riba rednan social awe. Nos ta mand'é pa nos amigo Otmar Oduber. Tur esunnan cu ta contra Hoffa. Wak-e. Bo ta tuma e cen. Otmar, bo ta bay banco fia placa. Banco ta bisa bo ki ta e condicion, toch? Juist. E ta bisa bo tambe, bo tin un copa backup e koki? Bo tin, bo tin, bo tin collateral, bo tin kiko, con bo ta pag'é, E ta yega duna be. E ta yega duna be wou será. E ta bisa bo tuma bai kuné. Ba bai Hulanda bai fia sèn. Hulanda bisa bo, oh mi ke wak unda bo ta gast'é. Bo ta pèrdè bo outonomia. Wak si ora bo bai na Frans pa un zona do it center, si nan mi ta mi ta hasi mi kompras. Wak si. Pasobra einan pèrdè e webo, e pèrdè gusta webo. Pèrdè gusta webo. Pero esun barata, esun rubiano. Ta buska e webo tok, pok pok di mi amigo. Kon nos amigo David Kok. David Kok, ku su pok pok. Pero bai na Frans bo solo na Do It Center, bis'é bo ta autónomo o bo ta independiente, wak si bo ta e descuento na Do It Center. Ta mesmo prijs bo ta paga. Bo ta autonomia ta na bo sèn. Ta traha bo tin ku traha, gana bo sèn, spaar bo sèn, gast'é korektamente. Asina mes. Huisiosamente nan ta bisa na spañó, anto bo ta resta algu, bo tin bo sèn spaar, bo hasi bo konan, paga bo debenan. Bo ta bai na na bo supermerkado, bo ta kumpra bo ko, paga bo outo, paga bo kas, paga bo lus, bo koriente, bo awa, bo telefon. I ora resta? Anto e resta bo ta bo ta bo ta bo ta. Bo ta pasa dal un betro. Pero asina e bida ta. Awor kiko esei ta autonomia, esei ta kos di hopi aña pasá. Anto e politikonan por a konvensé e pueblo den e añanan ei, setenta, ochenta. Nos ta bèrdat e tempu nos ta biba tiki nos ta separá di Kòrsou. Nos nunka kere separá di Hulanda. Nos nunka kere separá di Hulanda. Nos a kere separá for di Antillas den e forma ku nan tabata manehá. Nos no kere separá di Antillas tampoko. Pasobra mi ke bisa boso algu. Awor ku nos no tin Antillas mas, awor ki Aruba, Kòrsou, Boneiru ku Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius ta traha mas ku otro promé ku sat sapat. Pasobra awor nos ta traha pasobra nos kier, no pasobra nos mester. Anto esei ta e diferensia i esei ta lokual ku den momentunan aki ta e situashon andando pa ku e relashonnan den e parti aki di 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 nos islanan. Shona nos ta bay continua, mi kier recorda bo cu un 65 di forenses mester un accident registration agent. Ke men hendenan cu ta traha riba caya ora cu tin accident bay pero nan ta siña bo, nan ta guia bo, nan ta prepara bo. Ke men nan mester hende pa traha y abo tambe por join e team di forenses. Tuma contacto cu nan libremente. Pa asina bo tambe hay un training special y traha cu seguronan na Aruba. Anto temporada di calor bo mes sa tey. Anto bay ariba www.temporadadicalor.com y siña con bon bo mester ta prepara p'e calor inmenso cu ta suta. Primito Pest Control ta e raton matador. Bo tin problema cu cacalaca, frominga, raton, djaca? Bai na Primito su kiosko, pariba di Subway of Nagico na Dakota, i nan bo ta yega, splika nan, Mi tin un problema. Kome hein ta kabando ku mi kas. Kakalako ta un molester tur kaminda. Awel, e ora ei nan ta bisa bo, Esaki t'e. Bai bo mes ta hasié i bo ta kaba ku tur e problema di insekto na bo kas. Esei ta Primito. Hunter Security. Bo mester di servisionan di security pa hotel, pa banko, pa condominium, pa evento. Of Patrol Services, Bodyguard Services y K-9 Dog Services, nos tine pa bo. Yama nos awe na 741 01 55. Nos grandinan, nos dushi hendenan, dia prome di september placa mester hit boso account. Pasobra bosnan tin ya e placa tey ya ta warda warda dia 31 asina aki di no 30 di augustus e luna aki ta di 30 pa asina Edwin Jacobs dal un firma manda cos bay het e cuenta di banco eynan pa bosnan. Gloria, pelicula, ainda den temporada aki un ora y mei caba bo por bay wak pelicula na Gloria. Pasobra nos ta den e temporada di school break. Nos ta den vakantie y un ora y mei caba tin pelicula ta cuminsa. Awor aki bo ta haya Paw Patrol, The End of Oak Street, bo ta haya One Night Only, Pressure, Spider-Man, The Odyssey, Moana y tambe Minions and Monsters y Toy Story 5. Tur e peliculanan aki bo por bay mira aya na Gloria wak pelicula den e temporada di vakantie cu ta habri caba. San Nicolas Pop-Up Market tambe ta on. E San Nicolas Pop-Up Market ta on dia 29 di augustus. Djasabra, na Plaza Lolita na San Nicolas, e plaza dilanti Postkantoor. Ta bay tin live entertainment, ta bay tin benta di webo local, berdura local, carni cabrito, carni porco, juice natural, boli cos dushi, diferente obra di man y hopi cos ta bay tin. Esaki ta bay na e Pop-Up Market cu tin na San Nicolas. Nan ta warda bo. Anto Aruba Bank ta anuncia cu nan ta bay tin e Mega 2026 cu ta bay ta oficial pa prome biaha. Anto dia 29 di augustus na Aruba Bank Camacuri di 5 or pa 9 or. Aruba Bank Camacuri di 5 or pa 9 or. E ta un campaña, e ta un campaña cu mi cuminsa prepara y dia 29 ta dia grandi na Aruba Bank Camacuri cu e Mega 2026, ok, pa bo no lubida. Shora nos tin dos grupo aki, awe tin matrimonio, awe nos tin matrimonio di Pay punt away ku Vap Vap Itza kinan seka nos. Kua bai ku bosnan? Pasobra Vap Vap Itza keda krese i Pay punt away tambe ta huntu ku nan, tambe awor aki via Pay punt away bo por paga Vap Vap Itz pa bo kuminda yega kayente kayente. Kua bai ku bosnan? Nos tin Mirian Figaroa di Pay punt away di Seitar i Gino Monsanto. Bon tardi. Ta kua Monsanto bo ta ayo? Es un mes. Esei mes? Esei mes, sí, sí, sí. De enige echte. El a siña aña poko dia, no? Sí. El a siña aña. Aha, wauw. Ko bai ku bo, brother? Ata nos, ko ta ku? Sí, bo, Ko ta ku boso? Bo, bo. Bo ta ku Vafa Pits? Nos ta ku Vafa Pits, sí, sí, sí. I huntu ku Pay.away awor. Claro, bo ta join Pay.away, ke menda bo ke fácil pa paga. Hopi mas fácil. Mas, mas speed den dje. Mas speed den dje. Ko bai, Mirian, konta nos un tiki e logro aki. Bon, bon danki. Un placer pa ta awe presente. Um, pa nos un logro sumamente excitante. Um, Pay.away a bin ta introduciendo ultimo un aplicacion nobo cu yama Pay.away Business, cu ta enfoca riba e um, relacion entre dunador di trabou cu e empleado, caminda cu ora cu nan ta traha overtime, nan ta haya placa pa asina por cumpra um, Kumpra kuminda durante overtime. I awor aki nan nan ku Vap Vap Eats, e kuminda por wòrdu entregá te na pia di nan trabou, tanten ku nan ta trahando overtime. Pues pa nos esaki ta un logro hopi grandi pa por ofresé esaki na nos klientenan. Paper ta wei ta birando mas grandi ora di pará kada dia. Korekto. E hendenan ta kustumando ku nele, nan ta kambiando nan manera di hasi pagonan. Binti tur kos ta binti kuater shete. No tin siman, weekend, tur momento nos ta wak transaccionnan ta pasando. Nos tin mas cu 14.000 usuario tur luna. Pues e hendenan ta custumando cu e aplicacion y ta confiando e pa haci nan transaccionnan financiero. Con facil e ta? Con bo tin cu haci? Con bo tin cu bo tin cu pone un suma y placa? Kico ta? Korekto. Pay.away ta un wallet, pues bo por trese plaka di bo kuenta di banko pa e wallet di Pay.away. I una bes ku bo tin plaka den e wallet, bo por hasi kualkier transakshon ku bo ta deseá, sea ku e ta paga bo kuenta, rekargá bo koriente, rekargá bo kuenta di telefon, paga parkeo, kumpra bo ticketsnan pa evento. Dus nos tin mas ku diesdos servisio ku nos ta ofresiendo na e klientenan ku nan por hasi pago ku Pay.away. Si ta e kaso ku bo no tin un kuenta di banko konektá òf bo no tin un kuenta di banko, pero si un persona ta deseá di hasi pago na bo persona, e ta simplemente yena e number di telefon di un persona, e por manda plaka pa otro hende i nan tambe por hasi uso di e servisio. I si ta e kaso ku bo ta sinti bo mester e plaka bèk den bo kuenta di banko, bo por hasi esaki tambe i manda e plaka pa bo kuenta di banko bèk. Gino, e una bes a subi boso page anto Nan por escoge loke nan kier di loke bosnan ta ofrece na diferente restaurant. Cuanto restaurant bos tin awor aki? Awor ki nan nos tin 70 restaurant cu ta trahando cu nos. 70. Si, si, si. Nos ta. Anto e ora ei bo ta paga y bo cota yega. Asina mes. Bo por, bo ta bai riba nos app, bo ta download nos app riba Apple Pay of Google Pay, Google Play, sorry. Bo ta haci enana e download di e app, Vap Vap Eats. Ora bo download e app, bo ta scroll door di djele, bo por kies Di 70 restaurantnan ku nos tin, i ora bo kis bo restaurant, bo ta kis bo item, bo ta paga ku Pay.away i asina e ta yega na bo port di kas. Desde ki dia boso ta on ku Pay.away? Nos ta, nos a kuminsá begin van de, aha, un di augustus nos a kuminsá. I kon e promé reakshonnan ta? E ta bena duru. Hopi, hopi bon mes. Si, hopi bon mes. Ya, atrobe nos tur dos e meta ta pa ta un un service. mas mihó pa nos Friendly. klientenan. Dus, dus Fácil. nos, e ta fácil, e ta lihé, e ta vap vap, dus e ta pas ku otro. Sigur ku si. Conveniente. Si, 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 si. Ke bo ta hasi bo transfer suave asina ku pay.away i i i pidi bo kuminda, kuminda ta yega. I den 30 next minuut bo tin'el dilanti bo. Cayente. Bia pasa boso demostr'é aki dena. Asina mi bo a ke galiña un tiki Mi mas kier- yega mi- bibu. mi Concha, kier- no para mi kier- demostr'é awe Sí. trobe. Ba lubida nos, no mire. Al, ban ban bisa pay dot away pa pone un tiki plaka riba e wallet. Wak, Ban be. hende, hende sin gana di come kinan nunca lo bo no haya. No, no, Correcto. sí, sigur, sí. Me, anos semper nos tin gana di come. Kuminda ta bon, pero Claro. kuminda gratis ta mihó ainda. Mihó. Pascal bisa No ora. tin nada mas barato ku por nada. Amen. Awel, mi ta contento, pueblo di Aruba, que men Pay.away awor ki ta hunto cu Vavap Eats y Vavap Eats ta hunto cu Pay.away, que men awor ki bo por pidi, manera bo ta wak riba e flyer nan, bo ta haci bo pedido, bo cuminda ta yega, y hende aki tin un tremendo servicio cu Vavap Eats y y keremi, nan ta creciendo cada dia, nan a cuminsa chikito, awor ki nan ta grandi y e servicio ta conta, si bo cumpli cu e pueblo, Bo duna un bon servicio, ruman. Sigur ku si. Bo a bin pa keda i bo ta keda. No, nos ta gradisí pueblo, sigur ku si, pasobra nos a kuminsá, ta bo sa, e no ta fásil, no ta algu nobo. I asina mi nan a omarm nos i nos a nos a bai bon. Hermano, mi tin un pregunta pa bo. Vava Pizza traha bintikuater ora pa dia? Bintikuater ora. Ki restaurant ku ke subi, ku ki ora ku nan ta habrí, nos ta ei. Ke men, si 70 restaurant ei, si e momento ei esun ei ta habrí, boso ta ei pa. Sigur, si mi no ta erá, esun de laster ta te un ora i mei awoki, pero nos ta bai pa mas lat, sigur. Tambe, tambe tin. Sí, sí. Bo tin un cosa acerca e trucknan, ruman? Nos ta purba, si nan kier, nan por bai riba nos website, nan por aplica y nos ta tuma contacto cu nan pa nan subi riba nos app. Y tambe como driver tambe ta posibel, sigur. Hopi bon. Yes. Wel, mi ta contento cu boso ta ey, contento di duna informacion aki na e comunidad. Vava Eats awor aki hunto cu Pay.away ke men haci e bida mas facil ora cu bo tin hamber. Asina mes. Danki pa tei. Thank you guys. Danki na I boso. éxito, ha? Danki. Esei ta Vapap Eats hunto ku Pay.away a kasa ku otro i awor aki pa duna e servisio mas fásil ora ku bo tin hamber. Asina mester ta. Hamber ta duna hende mal beis. Ke men e ora ei. Pa bo tin bon beis. Ante e ora ei yama kontak Vapap Eats i paga via Pay.away i bo kuminda ta yega serka bo. Paskel, mi kier a bisa algo pero mi ta bi bisa pasobra mi ta bai mi ta bai yama Sharin un rato na Censo pasobra mi ta tin un afspraak ocho di binti bo ta kere ma lubida. Hopi bon. Ta hende manera bo ta percura cu tin fila, bo ta wak? No, mi ta bai nan nan mi ta bai pasa den banda y wak si nan por yuda mi. Avia di bo awor Bepi no por haña un afspraak pa su yu. No, no, pero no, mi ta busca awor, mi ta bai mi ta ta paspoort mi tin cu busca ruman. Mi ta sa mi ta bai zundra. Por ta Sharin ta sali grita mi. E ta bai zundra bo. E ta bai zundra mi. Sharin ta sali, Ma e bai ta ocho di binti bo afspraak ta. Si, pero shon. Ma lanta lat. Ma lanta un tiki lat dor ku e anochi tabata largo. Un tiki largo. Ya. No hopi. Pero mi ta bin un djis, mi sa kier bo sa sera, mi ta sali djaki laga Pascal su soki den, kore bai buska mi pasport yen yen di stempel ei diki, pasobra awor ki ta tur pais ku mi biaha nan ta hala mi atenshon na migrashon, anto Tur ta bisa mi ku next time bo no pasa. Tur ta bisa mi. Unda ku mi biaha. Anto ora mi debe buska Keda Aruba, no? Huh? Keda Aruba. Keda. Ya ta e solushon. Solushon. Prome ku nos bai nos ke informa bo ku meskos ku na Cero Blanco tin un situashon di e autonan pará kant di kaminda, autonan pará den bario ku ta pertenesé na garashi. Na Arroyo Fo 27 tin e mesun storia. E nan tambe bisiñanan ta reklamá ku Abo un garage of tin un garage y banda y tur hende ta yega cu nan auto pare y e auto ta keda añas para pafo dilanti di cas di hende sin number ke men obviamente nan no ta autonan cu ta core niun hende ta haci nada polis di bario nan a yama tampoco nan no a haya logra cu exito niun hende ke para responsabel Mester un hende of un polis ku ta bai seke doño di e garage bis'é, Hermano, bo ta responsabel pa e outonan kina, por kina para afó? I si bo no ta usa nan mas, bo tin ku buska un takelwagen hiba nan daltra, laga nan crush nan. Pero bo no por laga nan asina riba kaminda públiko. Esaki ta e situashon, pues e i e mekániko ta keda buska outo dia, ke men e ta keda krese. Esaki ta na Rooi afó bini shit. Awor, es mas e reakshon di koma komo de ku nan a bai Cerro Blanco. Nan a bai Cerro Blanco, nan a bisa mi, nan a bishita Cerro Blanco, mi a komand'é ku e Sofia ku Riley ta polis di bario. Ke men nan ta bezig i nan a bai Cerro Blanco, pero mi ta spera ku nan follow up un rato i kaba di atendé e asunto aki di e problema na Cerro Blanco, entre otro. I mas lugarnan tambe, Rooi Afó, manera Patrick a kabi trese un rato pasá. Pascal, segun mi nos a caba, no? Sí, na bin busca mi gau. Eso si na busca bo? Sí. La mi tambe dico bay. Hoog Mi bezoek. ta bay busca tuma mi zundra na censo. Si nan kier duna mi, si nan no kier duna mi ya, pech. Pero no ta nada. Ta un cochi rato sa asi. Shona mi ta biniendo na censo mi busca mi paspoort nobo. Cu mi a mes mi cita mainta. Pero tur rato, please, yuda mi. Duna mi mi paspoort pa mi hala kita cualkier momento cu mi haya un tiki holo di jet fuel. Ta mane tempo di Michael Carty, e ta haya holo di jet fuel, ya ta sinta den avion caba. Ba tope ayer. Ba tope? Tope ayer anochi. Ke men, bo mesa. E dal bo den nomi di Otmar, no? E tabata chauffeur di Darren van Ammer. Hesus e, y Darren su so? No, el a bin su so, pero despues el a bin buske. E tin un time limit, no? A tin un time limit? Ora e time limit a yega, e señor a bin buske. Ke men e ora e Michael Carter no ke tin, su so. e no tin secretario mas ku ta ku No, ta no, hiba stuur e mee? kasá mes a bin. E meta secretario. Ok. Personal assistant. Aruba danki. Pasa un feliz atardi, danki pa bo sintonia. Mañana merdia nos ta konta ku bo na e mesun ora i na e mesun emisora. Te ben. Ey por fin, por fin e dia yega mama. Hey, bo tin basta rato sin disfruta di un bon comedia, no? Sí, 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 ate oportunidad aki. Un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Na entiero bo ta atrobe a lagi nan e tin ku e blue wave ku nan pasobra bo ke ta bai tantu entiero asina bo bai entiero no e morto nan ta kuminsa kustuma ku bo. Ey, tin hende den nos cas! Comedia. Bo ta magina bo ba yega bo cas fo'i vakansi, haña hende a forma un biba den bo cas? Ey, tin hende den nos cas! Malan, por fabor, bo por wara un rato, laga mi pensa. No, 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 Frank, no pensa. Bon, paso ora abo pensa, tur cos ta bira pió. Obra skibí i dirigí pa Edion Loloy Boy. Ey, tin hende den nos cas! Noticia di ultima ora, 24 hora dot com. Pensando cu boletin di ultima ora. Toko wen klaar. Ey, ki ba kere? Nan ta tormenta mi pa paga mi mi salaris fin di luna? Awel, ami ta terorisa nan kosnan. Ta ki nan ta kere? Ba yegi tende di Alibaba ku su cuarenta ladronnan? Awel, mi mes ta Alibaba, mi mes ta e cuarenta ladronnan. Ke pensamos ai bo 41. Karchi obtenibel na Citgo Boulevard y Citgo Essoville na balor di 40 florin. Ey! Tin hende den nos kas! Tende, señora manda puntra no unda bo karchi dokter ta. An, ta bo ta su bosero? Awel bai komo mi PR i bo bis'é e mes bin puntra mi p'e karchi. Ok? Komo bo PR mi ta anunsiá bo ke ta tuma lugar dia sinku di sèptèmber pa ocho or di anochi na Auditorium di Otres Nuevos na Paradera number kuater. Ey! Tin hende den nos kas! The Real Deal! The Real Deal! Career Celebration Edition! Bin celebra 25 aña di Jason G den e mundo di drag. Dianan 28, 29 y 30 di augustus na Palo Marga. Mas di 23 mil florin di premio na placa cash reparti. Anto hostess by The man himself, MC Monty. Sata, el hombre de tu vida. Dia 28 ta start 5 or, 29 3 or y dia 30 12 or. Pa prome bia aki na cas, Criollo Outlaw Bikes ta buscando pa drenta 6 secondo pa prome bia aki na Aruba. Ken lo drenta prome Aruba o Corsou? Y naturalmente e main attraction, e match race di siglo di 7 secondo, front wheel drive entre Joanna Marie di Merca, Joanna Marie, you speak English pero mi amor te quiero. Y nos orguyo Arubiano, Anthony Sardin. Cua di nan lo drenta shete seconde aki na Aruba? Anto pa culmina e cos, djadumingu Demolition Derby. Uyuyuya chu chu. Amantenan di ambiente y bon fiesta, dia 22 di augustus bo mester ta den Club Caiquetio. Ban cera vakantie grandi cu GB Doran, Clark Zalm, Louis Llano, Tico Libiey, oh yes, Gio 93 esey. Baila henter anochi ku Dinova, Groove Masters, Ataniro y Nos Ku Nos. Busca bo ticket na Sandra's y Gallo Rojo pa solamente 75 florin. Reserva bo mesa VIP na 569 7633. Road to the Tribute, 22 di augustus, Club Caiquetio. Porta ta habri 8 or. Wak pa bo yega trempan. Ay, sabor fuertísimo, Gio, babo, buenochi. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta di suco, di suco, anto e tin dai bon cu suco. Ta cuando na mi suco, mane awe mes check suco, suco ta 150 awe. Ke men di ta hopi bon ta. Ke men di ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. A yega ora pa tuma accion! Bishita Kooyman su Back to Action Store-wide Sale riba djasabra 29 di augustus y ricibi dje 5% di descuento den full tienda. Riba e dia aki lo ta bai tin Fun Miles, Bison cu su mascota y DJ Jeff pa pone bon ambiente. Esaki ta e momento perfecto pa finalisa cu e proyectonan cu bo tin pendiente. E descuento ta valido den tienda y tambe online riba nos website kooymanbv.com. Djasabra, 29 di augustus, dje 5% di descuento den full tienda na Kooyman. Nos a bin Balashi awe pa limpia! Ban Cuida Aruba dia 28 y 29 di augustus, cuminsando 7 or di mainta, den tur skina di Aruba! Pasobra nos kier Aruba limpi! Pasobra nos a gusta Aruba! Ban haci nos isla limpi! Pa Aruba! Aruba ta di nos tur! Dia Nacional pa Cuida Aruba! Camera! Lights! Action! Keep it pop it pop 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 popcorn chicken KFC! Dip it low, pop it in. Everybody let the party begin. Finger licking good. Popcorn chicken! Only at KFC.